талыы хонуулаах, талбанаран талахтаах, ыллыыр ымыы чыычаахтаах, ырыаһыт ыллам дьоннордоох Таатта Боҕутуҥҥа талбааланан үөскээбит, ойуун удьуордаах Ойуунускай Былатыан суоһурҕанан олорон сурдурҕаччы суруйбут Дьулусханнаах дьолуо маҥан халлаан дьураатыгар тура тэбинэн төрүөбүт Дьулусхан субуйа сүүрүк дьураа харахтаах Дьулуруйар Ньургун Боотур диэн 30 олоҥхоттон оҥоһуллубут олоҥхоттон оччугуй соҕустук ойо тардан, быыкаайык соҕустук быһан ылан, күүһүм кыайарынан күндүлүүрбэр көҥүллээх. Былыргы былдьаһыктаах дьылым, быралыйа быраман мындаатыгар, урукку охсуһуулаах дьылым, уларыйар улаҕа өттүгэр, алдьархайдаах ааспыт дьылым аҥаарыйар анараа таһаатыгар, орто туруу дойду 35 биис ууһа, ол-бу улуус диэн иннинэн сирэйдээххэ, ичээн эттээххэ, икки атахтаахха иһиллэ илигинэ, алдьархайдаах аллараа дойду арбаҕаһын бүрүммүтүнэн үөскээбит, атара бэйэлээх, арбыйа тиистээх, аатырар Арсан Дуолай аҕатын уустара, адаҕатын кэппитинэн төрүөбүт ааттаах Алай Буурай эмээхсин удьуордара, 36 биис ууһа, ол-бу бииһин ууһа диэн көхсүттэн тэһииннээх, көрбүөччү харахтаах, күн айыы улууһугар аат ааттанан ахтылла илигинэ, үөһээ үлүскэннээх үрдүк үрүй мэҥиэ халлаан үөтүүлээх үрүт өттүгэр үөскээбит улуутуйар улуу тойон оҕонньор уораан-аараан хотун Куохтуйа икки 39 биистэрэ ол-бу бииһин ууһа диэн арҕаһыттан тэһииннээх айыы хаан аймахтарыгар үөрбэ чаҕаан тылларыгар үһүйээн буолан үөтүллэ илигинэ, дьулусханнаах дьулуо маҥан халлаан дьураатыттан тутуллубута биллибэт, үс күөгэр күлүм күлүүһүттэн үктэллэнэн үөскээбитэ көстүбэт, үлүгэрдээх үс нүкэн үтүгэн, үлүскэннээх үрүт өттүнэн, көй сата салгынынан көтөҕүллэн, көтөр кыната көтүтэрэ көстүбэт, эргийэр иэччэҕэ эргитэрэ биллибэт, энэлгэннээх тойуктаах, ынчыктаах ырыалаах, улаҕата көстүбэт, уҥуоргута биллибэт, уорааннаах уораҕайдаах, улуу байҕал уллуҥахтаах, оруһуоллаах уулаах, оһоллоох одун байҕал, огдолуйбат олбохтоох, сүллэр этиҥ ньиргиэрдэммит, сүлүһүн илбис дугуйдаммыт, сүҥ байҕал түгэхтэммит, тунаах былыт урсуннаах, туустаах байҕал тулалаах, алдьархайдаах аан өлүү аарыктаммыт, абалаах аһыы байҕал алыннаах, чэлгиэн саатаабыт, чэҥ муус сиксиктээх, кыйыра кырылыы көтөр, кыһыл кумах кырдайдаах, алтан от анньан тахсыбыт, араҕас туой буор ардайдаах, үкэр күөх от үтүөхтээбит, үрүҥ туой буор үрүттээх, сырылҕан куйаас сыламнаабыт, сытар хайа сындыыстаах, бутулҕан туман оргуйбут, буор хайа модьоҕолоох, оллорута ойон тахсыбыт очуос таас хайа оройдоох, баттаатахха маталдьыйбат, баараҕай таһаалаах, үктээтэххэ өҕүрдьүйбэт, үрдүк мындаалаах, кэбиэлээтэххэ кэбэлдьийбэт, кэтит киэлилээх, аҕыс иилээх-саҕалаах, алта киспэлээх, атааннаах мөҥүөннээх, айгыр-силик бэйэлээх, араҕас айыы далбардаах, алаҕаркаан тэтигэркээн аан ийэ дайды диэн ананан айыллан, ойор тахсар күннээх, охтон баранар мастаах, уолан баранар уулаах, уостан сүтэр уйгулаах, муҥ-сор суунаҕалаах, муур-таар бэйэккэлээх орто туруу дьаҕыл дойду диэн оҥоһуллубута эбитэ үһү. Олоҥхолоон оҕонньор барахсан оллоонунан олорон эрэ киһи сэргэ кирийбит килбиэннээх кинээстэргэ, кулут чаҕар куттаммыт куортуктаах кулубаларга илиэһэй бииһэ иэнигийбитин, адьарай бииһэ адаҕайбытын, үс саха үөскээн төрүөн тэнийбитин, Үөһээҥҥи алларааҥҥы үс биис уустара үөскээбит үһүйээннэрин үтүктэн кээспитин эмис түмэппит курдук этэн дьэргэлдьиттэхпинэ, куһаҕан буоллаҕына куохайаан оҕонньор курдук кудьурҕатан киирдэхпинэ, аҕыс хартыгастаах араҕас маҥан халлаан алын кырыытыгар үс хартыгастаах үрдүк мэҥэ халлаан үрүт өттүгэр, күлэр күөх салгыннаах күндүл күнүс дойдулаах үрүмэтийбэт үүт күөллээх, үрүҥ илгэ үктэллээх, үкээр куйаас тыыннаах, үүт аас бэйэкэлээх, үс киис кыыл тириитэ өллүргэлээх, үрдүк нуоҕай бэргэһэлээх Үрүҥ Аар Тойон диэн баара эбитэ үһү. Таҥаралаах халлааным тахсан эрэр күнүн туналҕанын курдук, туналҕаннаах ньуурдаах киирэн эрэр күнүм килбиэнин курдук, килбиэннээх сирэйдээх, имин хаана оонньообут илбиэнэ көмүс иэдэстээх, адьыҥа сиэр хотуҥ диэн алыс ааттаах дьахтар хоойго сытыарар холоонноох доҕордооҕо хотун ойохтооҕо эбитэ үһү. Көхсүттэн тэһииннээх, күн өркөн улуустардаах, күрүө дьөллү тойуттардаах, айыы намыһын удаҕаттардаах, арҕаһыттан тэһииннээх, ахтар айыы аймаҕын аҕата-ийэтэ буолбуттар эбит. Булан-талан тураммын, бу оҕонньордоох эмээхсинтэн ураты улуустардаах, удурҕаччы санаалардаах атын биис уустара айыллыбыттара буолаарай диэн. Оччотооҕу урукку дьылларга онтон-мантан сурастахха, кэниэрдээх киэҥ халлаан кэтэҕэр кэйбэлдьийбэт кэтит сирдэммит, оһоллоох одун төрө халлааммар олохсуйбут 39 биис уустаах, чуучугуруур туус тумустаах, чураатыйар хаан аймахтардаах, бэргэһэ быатын саҕа мэнэгэйдээх Бэки Суорун диэн аймахтаах, сутуруо быатын саҕа соллоҥноох Суор Тойон диэн аймахтаах эбиттэр. Албан куйан тураммын аат ааттаан таһардахпына, соҕуруу соххор холорук халлаан содуомнаан суоһар өлүү түгэҕиттэн, алып чаалай халлаан аныардаах алаастаах, аҕыс халыр өлүү хараҕалаах, хааннаах хараҥа дьайыттан 99 тиһиликтээх, тоҕур оҕурук дьиэрбэҥ хара быанан 99 улуу ойууну оҕурдаан аҕалан баран, ол дойду улуу суҥханыгар тордохтоох ньуурун иннигэр тоҕо-хоро анньан биэрдэххэ, кудуга туолбатах кулахай төрдө буолбут, түҥнэри холоруктуу турар түгэх өттүгэр түптүрдэммит, күлүк өттүгэр күрүөлэммит, хаҥас өттүгэр хаһааламмыт, хааннаах салын олбохтоох, уодьуганын туттарбатах уораан-аараан улуу дьаалы Хотун Куохтуйа диэн хотуннаахтара эбитэ үһү. Акыым курдук аттардахха, кылачыысап курдук кытартахха, дьэрэкээннээн эттэххэ, дьэргэлдьитэн истэххэ, маннык бэйэлээх мааны эмээхсин хоонньугар сытыарар холоонноох доҕоро, тэллэҕэр тиэритэр тэҥнээх киһитэ үрдүгэр үҥкүрүтэр үөлээннээх үчүгэйэ, ахталаах аманаҕын аналлаах атыыра кимэ эбит диэхтээн кичэйэн ыйыттахха, оҥойор уолугун үүтүгэр олорор оҕо саҕа икки сиикэй эт бэргэ мэҥнээх, Илин өттүгэр буоллаҕына хантайар муос хабарҕатын ханайар хаба ортотугар хааннаах хайаҕас баһыттан умса холоруктуу олорор уот оҕурук тайахтаах оҥойор уолугун үүтүттэн оҥолдьуйа олорор бааһыттан таҥнары дьалкыйан олорор таас оҕурук тайахтаах уолан киһи уостаах тииһэ турталдьыйан көстөр тураҕас суобай хаан уһун уйгу утахтаах уһун сула турба батаһынан өттүгүн үүтүн устун өйтөрү түһэн кээстэххэ, өттүгүн охсуммутунан уолуйан уһуктар, уһуутаан туран урахсыйан олорор уордайан ордоотуур, улуутуйар улуу суорун тойун диэн улуу дьаалы оҕонньордоох эбит. Киҥкиниир киэҥ халлааны киэбин киэлитин кэйбэлдьиппит улуу уот кыргыһыы кэнниттэн улуутуйар улуу суорун уустара соҕуруу соххор холорук халлааҥҥа суодамнаах аҕа уустара буоланнар Ордоотуур 39 биис ууһа диэн олохсуйбуттара эбитэ үһү. Дьоһун бэйэккэлээх дьонноро уруулара хайдахтара эбитэ буолла диэн хантайан көрдөхпүнэ, кыдьараҥ өлүү буолбут кыҥнары табык бэйэлээх кытарах кыргыттардаах, дьахтарга сылдьыбатах дьарык өлүүгэ ылларбыт умсары табык бэйэлээх уолан уолаттардаах эбит. Баайын талатын барҕалаан көрдөхпүнэ, биэҕэ туран көрбөтөх бэгидэл өлүү бэйэлээх. Дьулургу хара дьураҕай атыырдаах, ахтар айыы этигэр атыыртан көрбөтөх, хаһырҕас бэйэлээх хабыдал хара биэлээх, хобуох өлүү буолбу хоргуйан өлөөрү гыммы хобууһай хара кулуннаах, соҕуруу суодуйар маҥан халлаан сурсуннаахтара диэн бу буолаллар эбит. Бу кэнниттэн буоллаҕына Ырыгыынап курдук ырытан киирдэхпинэ, Табаахырап курдук таттаран эттэхпинэ, арбаҕаһын үбүрүммүтүнэн үөскээбит адаҕатын кэппитинэн төрүөбүт алдьархайдаах ап салбанныкы аҕалара ийэлэрэ буолбут өһөгөйдөөх өлүү чөркөчүөх өһөхтөөх өлүүлэрин өрө көбүтэн үөскэппит ааллара алдьархай аймахтарын аҥаарыйан атыыр ааттаахтарын албан уккуйан тураммын ааҕан таһардахпына Хоту хоромньулаах халлаан холоруктуу олорор кунуһуттан 88 тиһиликтээх апчарай уот оҕурук быанан 88 улуу ойууну ол лойду улуутугар оҕурдаан аҕалан баран ардахтаах айаҕын иннигэр анньан кутан биэрдэххэ кутуга туолбатах кулахайа хараарбатах хап гынар хаппардаах хапсай буурай аймахтаах түп гынар түптэрдээх ньүкэй бууран удьуордаах Адаҕатын кэппитинэн төрүөбүт Аан Дараһы аймаҕын ийэтэ буолбут Адаҕалаах Ала Буурай Аан Дьааһын диэн ааттаах дьахтар хотуннаахтар эбит. Маннык бэйэлээх мааны эмээхсин хоойго сытыарар холоонноох доҕоро үрдүк мундаатыгар үөмэ оонньообут үөлээннээх үтүөтэ хобуох эмэһэ ходьох тобу хойуос тумут аналлаах атаһа атыыр киһитэ кимэ эбит диэхтээн кимтэн эмэттэн ыйыттахха Адьарай аймаҕын аҕалара буолбут лоҕуйар лох түөрт түгэҥҥэ тойонунан анаммыт, арбаҕаһын бүрүммүтүнэн үөскээбит атара бэйэлээх арбыйа тиистээх Арсан Дуолай Луоҕайар Луохаан диэн ааттаах оҕонньор эрдээҕэ эбитэ үһү. Бу бэйэлээхтэр буулаҕа талбалар үөскүүн өрдөрө, үтүө дьонноро кэлэр кэскиллэрэ, кэтит кэһиилэрэ хайдаҕый эбитий диэммин хараҕым кырыытынан өлүү чөркөчүөх төрдүнэн өҥөйөн көрдөхпүнэ, дьахтары таптаабатах дьаарай өлүү сыттаах харалаһыр уолаттардаах, хат буолан көрбөтөх ханаҕар хара хапсыыра куо кыргыттардаах, айыыһыт ийэ хотон аналыттан туораабыт, анаҕа батан көрбөтөх тутум атахтаах, туора муостаах, Луо бээгэй оҕустаах оҕуттан-урууттан ойоччу тэйбит курдук, оҕо оҕус ыттан көрбөтөх, купчуур өлүү кургумнаах, кутан уора ынахтаах, сүөк өлүү сүүдүйбүт, модьуун өлүү буомурпут, сутука хара сутаака бэйэлээх, сут бээгэй торбостоох эбиттэр. Киҥкиниир киэҥ халлаан киэбин киирэтин кэдэлдьиппит уордаах уот кыргыһыы кэнниттэн умсуурдаах улуу күтүрдэр уораҕайдаах уут Уот буурайдар алдьархайдаах аллараа дойдуга ап салбаныка айаҕар өлүү чөркөчүөх төрдүттэн өһөгөйдөөх өлүүнү өрө көбүтэн арбаҕастаах адаҕалаах адьарай хаан аймахтара буолан оҕуруктаах 36 биис ууһа оннук дойдуланан олохсуйбуттара эбитэ үһү. Орто курбуу дьаҕал дойдуга 35 биис ууһа олохсуйбут олохторун улуу олоҥхоһуттарын уһуйан кэбиспиттэрин курдук Ондоруһап эмээхсин курдук онолуйа туойдахпына, Дьүлэй Бүөкээн курдук дьүөрэ тылынан түһэрдэхпинэ, үс саха үөскээн тэнийбитин үөрэ-көтө үһүйдэхпинэ, былыргы былдьаһыктаах дьылым быралыйар бынабан мындаатыгар үлүскэннээх үөһэ биис уустара үөрбэйэ көтөр күннэригэр ааспыт алдьархайдаах дьылым анаарыйар анараа таһаатыгар алдьархайдаах аллараа биис уустара аҕайа сүүрэр күннэригэр урукку охсуһуулаах сылым уларыйар улаҕа өттүгэр устата муруннаах утары сирэйдээх үс саха үөскээн үөдүйэн үүттээх үүчээн эттэнэ илигинэ үйэттэн үйэ тухары үрдүк сурахтаммыт үөтүллүбүт үс биис уустара үҥүүнэн үөрбэнэн өтөрүтэ түсүһэннэр үөгүлэһэ-үөгүлэһэ үөлсэ оонньооннор баһа-атаҕа биллибэт балай бардама соххор содуома сото тостуута өргөс бытарыйыыта өттүк үлтүрүйүүтэ күөн түөстэн күөлүргэхтэһи күрэс былдьаһыы күлүмэ охсуһуу хабархаҕа түсүһүү харахха дайбаһыы иэмэх курдук эрийсии иирээн төрдүн тэрийсии сүүс үйэни мэлдьи сүтэн биэрбэт сүгүлээн ааһан биэрбэт айдаан атыыр ампаалык орулуур 30 хонугу мэлдьи Орой үүтүн устун ойбонноһуу, чэчэгэйи тэсиһии, чэллиргэччи бэрсиһии, ахтар саныыр тухары ааһан биэрбэт аан алдьархай манна буолла. Сүгэ бата саайы сүллэр этиҥ ньиргийдэ, саа-саа даҕаайы сааллар чаҕылхан дапсылынна. Халлаан хара сааппаһа хаһыырбытынан хайыта астанна, тоҕус дохсун холорук тоҕо тыллан түстэ. Арҕаа халлаан анныттан аан талга таҥнары сатыылаата. Күннэрэ тахсыбата, күдэн оргуйда. Ыйдара тахсыбата, ытыс таһыйар ыас хараҥа буолла. Күлүгү кытта күүдүргэхтэһии, хараҥаны кытта халчы-мүччү харбаһыы, баҕа курдук баллырҕаччы түсүһүү, хомурдуос курдук хороҥноһуу манна буолла. Киҥкиниир киэҥ халлаан киибэ киилитэ кэлбэйдьийдэ, охсуһуунан оҥсуйбут, оһолго тэбиллибит, орто туруу дойду умса холоруктаан, унаара-кэнээрэ биллибэт кутаа уотунан кырбаһан кута курдук долгуйда. Алдьархайдаах аллара дойду атыйахтаах курдук айманан, түҥнэри холоруктаан түөрт өттүнэн күөх дьэбидик уоттар көҕөрө сырсаннар, ооҕуй оҕус бадараанныыр оҕуруктаах уот дьэбэрэ диэн түөрт төптөр үтүгэнинэн түгэхтэммитэ эбитэ үһү. Тохсус добун маҕан халлаан тордуйалаах курдук долгуйан, тиҥилэх кэтэҕин курдук тиэрэ ханарыйан тахсан, күөх чаалай уотунан күлүбүрүү умайан, күрүлэс күр мууһунан күрдүргэччи бөтүөхтээн, соххор холорук дугуйдаммыт содуомнаах соҕуруу халлаан диэн үтүрүөбэт үлүгэрдэммит үлүскэннээх өрүттэммитэ эбитэ үһү. Быстан биэрбэт үөстээхтэр, бытарыйан түспэт эттээхтэр, тохтубат хааннаахтар, тоһуттубат уҥуохтаахтар, өспөт тыыннаахтар, өлбөт бэйэлээхтэр, үөттүүлээх үс биис уустара үөрбэнэн үҥүүнэн өтүрүтэ түсүһэн өлөрсө сатаатылар. Кыргыспыт күүстэриттэн кытары кыыһаннар Улуу Байкал түгэҕинэн умсан тахса-тахса бурулуу бурдьугунуу буруолуу будулуйа олордулар. Эппэт гына эппэҥнэс кэлэҕэй тыыммат гына тыҥа быһаҕас дьон күдэн туман ортотугар күлүк курдук барыһан, күөт курдук үллэн, улуу куйаар баһынан уутаан кэбиһэ-кэбиһэ, киҥкиниир киэҥ халлаан киэбэ кэлиитэ кэйбэлдьийбит ээ, оһоллоох орто туруу дойду, олоҕо уларыйбыт ээ сэгэрдэр, алдьархайдаах аллараа дойду атыйата аймаммыт ээ тастар, алдьархай аҕыйаҕына, эрэй элбии илигинэ, эт тирии бүтүн эрдэҕинэ эйэнэн кэпсэтиэххэ, сүүспүтүн аалсыахха, сүбэлэһэн көрүөххэ. Тугу мээлэ охсуһабыт, тупсуута тэрийиэххэ дэһэн, киҥир-хаҥыр саҥарсан, кэлиэр-малаар көрсөн, кэтэхтэрин чоҥотон, кэпсэтэр киэби ыллылар. Уоран-талаан барарга уһуктаах тарбахтаммыттар, уоттаах илиилэммиттэр. Улуутуйар улуу тойон биистэрэ, көхсүттэн тэһииннээх күн өркөн уустара күөмчүлүү сылдьыахтара, ир суолбутун ирдээн иэдээни тэрийиэхтэрэ. Тоҥ суолбутун тордоон тор тэһииммитин тутуохтара. Туттаран туран мэлдьэһэрбит тукках буолуоҕа, көрдөрөн туран балыйарбыт көрдьүн буолуоҕа. Ыттары кытта ыал буолумуоҕун, ыраах ыырданыахха, дэһэннэр, содуомнаах соллон мэнэҥэй иирбит соҕуруу соххор холорук халлааҥҥа оботтоох уот чопчурҕа дойдуга олохсуйбуттар эбитэ үһү. Түүн сырыыламмыт, түүлээх уллуҥахтаммыт, түөкүн майгыланнаммыт. Алдьатан талаан барары амтаһыйа санаабыт Арсан Дуолай аймахтара, арҕаһыттан тэһииннээх Айыы Хаан аймахтара атаҕастыы олоруохтара. Алдьатан талаан бараммыт, саһа сирбитинэн саарбахсыйа сылдьыахпыт, күн өркөн улууһун күөмчүлээн бараммыт, өһөгөйдөөх өлүү чөркөчүөх төрдүгэр өрүһүттүбэккэ киирдэхпитинэ, өҕүрүтэллэрэ мөлтөх буолуоҕа, Айыы хаан аймаҕын атаҕастаан бараммыт аллараа дойдуга түстэхпитинэ, үс күлэр нүкэн үтүгэн үҥнэн биэрэрэ биллибэт үтүө сир ол баар диэннэр, алдьархайдаах аллараа дойдуга түһэннэр, аныардаах аан дойдуламмыттар эбит. Үөһээҥҥи, алларааҥҥы үөттүүлээх үс биис үрдүнэн үөмэн тиийбит үрүҥ баһылыгынан бу киһи буоллун диэннэр, Бука барылара сүрэхтэрэ сөбүлээн Дьылҕа Тойону, Чыҥыс Хааны, Одун Хаан оҥоруута дуо дэтэннэр, огдолуйбат улуу күүстээннэр олохтообуттар эбит. Уһун Дьурантаайы диэн улуу дьаалыны, улахан киһини сутургу буолуо, сутуругун көрдөрүө диэннэр сурук сутунан биэрбиттэр эбит. Бу кэнниттэн буоллаҕына буор сир уйбат буулаҕа талбалар, орто туруу дойду олоҕун олохтоорулар өлбөт төлкөтүн түһэрбиттэрэ, Өйдүөн-дьүүлээн көрбүттэрэ, аллараа дойдуттан адьарай сириттэн аргыар айаҕа буолбут, үөһээ дойдуттан үлүскэннээх халлаантан үргүөр үөлэһэ буолбут, былаҕайга ыллара турар былдьаһыктаах сир буолсу. Биһиги диэтэх бэйэлээхтэр билэр-көрөр муҥутааммыт орто туруу дойдуну олоҕун булбат буолуохпут дуо? Үс биис ууһуттан үтүмэхтээн тураммыт, оройунан оонньуур ортотунан курданар, 35 биис ууһунан самныбат саргылаах саха киһилээн, Уста тыыт муруннаах, утары сирэйдээх урааҥхай сахалаан, босхо бастааҕынан, бокуйар сүрэхтээҕинэн, сиик туман тыыннааҕынан, симэһиннээх эттээҕинэн орто туруу дойдуну олоҕун булларыахха диэннэр улуу күтүрдэр, уот буурайдар ууруу уурбуттар. Самантан тус илин диэки бардахха сандаллаах сатыы маҥан халлаан сарыы таҥас курдук таҥнары намылыйан түһүүтүгэр, тараадыйан дьарҕааланан көстүүтүгэр силбиктээх сиис сиик туман тыыннаах, Ириэрийбит сиппит сир ийэ хотун хайыһар мас киилин курдук ханыйан тахсыытыгар ый хотун төрүөн таалалаабыт ытык хайатын чанчыгар күн тойон түрүөн күөлэһийбит көмүс хайатын кэтэҕэр үс нуоҕай маҕан хатыҥ үүнэн лөглөрүһэн туралларыгар айылҕа хаан хотунтан ананан айыллыбыт араҕас чэчир буолан анньыллыбыттар эбит диэннэр үрэххэ баппатах үрүҥ түүлээҕи үргүк хаҥылы бүтэй туйахтааҕы үксэтэ олордуннар Сыһыыга баппатах сыспай сиэллээҕи, сылгыны сүөһүнү, миинэр миҥэни, дэри дэлэгэй тэниттиннэр диэннэр, Күн Дьөһөгөй тойону, Күрүө Дьөһөгөй хотону, Уордаах уот Дьөһөгөй оҥороннор улуу дьүүлүнэн олохтообуттара эбитэ үһү. Арҕаа диэки бардахха араҕас сабыдал халлаан тараах былыт курдук таҥнары ньайҕаран түһүүтүгэр силбигинэн сиигинэн симэһинньийбит сири ийэ хотун сири иһит курдук сиксиктэнэн тахсыытыгар тоҕус дуолан улуу үрэхтэр тоҕо охсон киирэннэр тоҕуоруйан тутуһууларыгар аҕыс ааттаах айдам силик үрэхтэр ааллаһан айманан киириилэригэр силбиктээх сэттэ сүрэм күөх үрэхтэр сиэттиһэн сириэдиһэн тиксиһиилэригэр хааннаах халыҥ куҥнаахха хабарынан хаахтаабытынан түһэр хатан илбис биилээҕи уу субай хааннаахха умсугуйан уһутаабытынан түһэр уйадыйбат уот чопчурҕа уһуктааҕы кыһыл субай хааҥҥа кыдьыгыран кыламмытынан түһэр кыырыктаах кылаан илбис биилээҕи бухатыыр дьон туттар буулаҕа сэптэрин кэниэрдээх кэтэр кэһэхтэрин таҥхалаах таҥнар таҥастарын 35 биис ууһугар оҥоро олордун диэннэр үс дойду киирэр кирбиитигэр үс сиринэн бочуоктаах буоҕуралаах, төттөрү соҕус быһыылаах, төбөтүн оройунан айахтаах, муҥурун булларбатах, муус суорун булгунньахха аллараа адьарай хаан аймаҕыттан арахсыылаах аҕыс биис ууһуттан кырымахтаах кылбараҥ маҥан хаарга кытыылыыр кытыт биэ барахсаны кынталдьыта хаамтаран иһэн кырыытынан кыҥаһахтыы түһэрэн кыа хаанын кытыастатан кээспит курдук кытара убайа турар кыһыылаах Алталаах атыыр оҕуһу аппалаах алаас айаҕар аралдьыта хаамтаран иһэн сүүскэ охсон түһэрэн, сүһүөҕэ сүгүрүтэн кээспит курдук уйадыйан ууллан көрбөт укулаат тимир ньуурдаах, кыҥкыныы-чыҥкыныы кыырар кылбатыйа турар кыстыктаах 44 атыыр сылгы Дьүмэхтээх түллэр көхсүн тириитэ күөттээни ууһун күөтэ дуо диэн көксүйэр көрүлэс өлүү үөттээх күөттээх баараҕай баай ыал бастыҥ баҕанатын саҕа балтааны ууһун балтата дуо диэн барык-сарык илбистээх баараҕай балталаах чыскыйбахтыы сытар чыскыылаах иэрийбэхтии сытар игиилээх уоҕан хаан ууһу ууһуттан уот кындыалана диэн хоонньугар сытыарар хорсун доҕордоох хотун ойохтоох ыар санаалаах Ыарахан тыыннаах Кытай бахсылаан оҕонньору кыырыктаах үс уус төрдө буол диэннэр оһоллоох орто туруу дьаҕыл дойду охсуоланар оройун улаҕатыгар олохтообуттара эбитэ үһү. Кэлэн кэхтэр киһилээх, кэхтэн кэлэр кэскиллээх орто кулан дьэллик дойду 35 биис ууһугар көрөр харах буолан көмөлөһө олордун диэннэр түөрэх кэбиһээччинэн, түп этээччинэн хотой хаана хорончахалаах Хотоҕойун түүтэ куорсуннаах, аан ийэ дайды айыллыаҕыттан ыла аалыы таас аркыымалаах, хаччы сотолоох, харыс бытыктаах киһи кинээһин килбиэннээх бэрдин үөһэ үтүөтүн үөрэхтээх бастыҥын сээркээн сэһэн оҕонньору куорсун илбис төрдүгэр кулут кыыс буол диэннэр Сэбдьигирэй маҕан кыыһы Кыйара уста турар кыһыл кумах кыдьымахтаах ньуурун көрдөрбөтөх ньудьулу уот байҕал холоруктуу ытылла олорор хотугу ойоҕоһугар түп өлүү төрдүгэр түҥ ойуур иһигэр көндөй төҥүргэс үүтүттэн көйө көтөн тахсан бургунас мууһун курдук бур-бур буруолаах симилэх төрдүгэр сир иһигэр орто туруу дойдуга олохтообуттара эбитэ үһү. Тыалынан тымыттыбыт, хаарынан хаһыыттыбыт, ойон тахсар күннээх, охтон баранар мастаах орто туруу дойдуга оройунан оонньуу ортотунан курданар 35 биис ууһугар икки атахтааҕы, иннинэн сирэйдээҕи, босхо бастааҕы, бокуйар сүһүөхтээҕи, бодотун үрдэтээри хаҥкыл хара тыа хатан дьылҕана аһылыктаах, күөх төлөн тыыннаах, күөнэ көҕөччөр аттаах, быыра быһыылаах, бырдьа бытыктаах, кылаан чаҕыл кыырык төбө, Хааһах саҕа хаалыктаах, хаардаах бугул саҕа, халадыйар хататтаах, борон торбос саҕа, Боҕуйа охсор чокуурдаах улуутуйар улуу тойон улахан уолун уоҕун хаан төрдүн аан уххан эһэ оҕонньору айыы хаан аймаҕар алаһа дьиэ иһигэр аал уот иччитэ оҥорон хара буруо харалдьыта Хатан Тэмиэрэй диэн ааттааннар орто курбуу дьирбии дойдуга олохтообуттар эбитэ үһү. Кинини кытта буоллаҕына киллэрбиттэрэ эбитэ үһү. Дьиэ иччитэ оҥорон дьиэни бахсыыланы, холоҥсолоох хохтоох хотон иччитэ оҥорон ньаадьын ньаҥханы, онтон ыла буоллаҕына орто түһүлгэ дойдуга саргы тардыһа сатаабыт саха киһи барахсан алаһа дьиэни тэринээт, аал уоту оттунаат, кинэр эрэ дуо диэн кичэйэн тураахтаан, аат ааттаан, айах тутан, холдьуктаах бэйэтэ хоҥкулдьуйар буолбут эбит. Сүндэлэ далай сүүрүгүн үксүн саҕа арҕастарыар адаардаахтары, араҕас хатырыктаахтары, лаабычааннарынан дайбыттары, лаһыгырас бэйэкэлээхтэри Балым-салым элбэх, балык бииһин уһун, барҕарда олордун диэннэр, тураҥ буорту саһалаах, чэлгиэннээх тэлгэһэлээх, чэҥ муус тэлгэхтээх, куойа маҥкы тутуурдаах, куйуур тымтар сүгэһэрдээх, күөх ньамах бытыктаах, үрүҥ хара дьүһүннээх, өнөр үскэн бэйэлээх, өдүгэт боотур оҕонньору уйгу-быйаҥ тыыннаах, уу иччитэ буол диэннэр орто туруу дойдуга олохтообуттар эбитэ үһү. Ол кэнниттэн кэмэ-кэрдиитэ биллибэт кэҥкил хара тыа аайы сүүрэр атахтааҕы, сүргүөхтээх систээҕи, улуһуйар куоластааҕы, утары тиистээҕи, дэри-дэлэгэй тэниттин диэннэр кураҕаччы сүүрүк куралай бэргэни, баай барыылаах, бардам бэриилээх, баай байанай оҥороннор орто туруу дойдуга олохтообуттара эбитэ үһү. Онтон ыла буоллаҕына, иннинэн сирэйдээх, иэгэлдьийэр икки атахтаах, сүһүөхтээх бэйэтэ сүгүрүйэн туран, сүдү эһэ тойонум сүүрэр атахтааххыттан, сүргүөхтээх систээххиттэн, күөн түөһүм иннигэр күөйэ көтө кулу, кыҥааһыммар киллэр, кылыыбар үктэт, үс бараа хара күлүккэр үҥэн-сүктэн эрэбин диэн нөрүөннээх көхсүнэн бүгүйэн нөрүйэр буолбут эбит. Ол кэнниттэн Орто туруу дойдуга олохсуйбут 35 биис ууһугар оломноох түһүлгэ бараан олоҕо оччоҕо эрэ ордук тупсуоҕа диэннэр үтүрүссүүлээх аан дойду үлүскэннээх үрдүк кирбиитигэр эбир түөстээх эдэрҕэс уларым эргичиҥнии олорорун курдук илбистээх илин итии халлааным иирэр эбэр дьаҕыл эҥийэтигэр иэхсит эдьээн ийэ хотуна икки атахтаахха иннинэн сирэйдээххэ иэримэ дьиэтин иччилээ Төрөтөр оҕотун төлкөлүү олор диэннэр, көхсүттэн тэһииннээх күн айыы улууһун күүһүн үрдэтэргэ, арҕаһыттан тэриһиннээххэ айыы хаан аймаҕын алгыһын салайарга анаабыттара эбитэ үһү. Онтон ыла буоллаҕына, оҕуй бараан ордууламмыттар, оҕо-уруу тардыспыттар, иэйэхсит ийэ хотуммут, илэ бэйэтинэн иһэрэ буолуо диэннэр Иһигэйдээх итии сылаас илиилэринэн илбиэнэ көмүс иэдэстэрин имэринэн кэбиһэ-кэбиһэ, күлэрэстии күлбүтүнэн күлүм-мичик аллайан, күндү таҥастарын таҥнан күүтэр буолбуттар эбитэ үһү. Орто дойдуга олохсуйбут оройунан оонньуур, ортотунан курданар 35 биис уоһа күөгэ сүдүрүүннэнэн сүүмэх туруҥугар сүһүөҕүнэн тирэннэҕинэ арыы далбардаах араҕас илгэҕэ атаҕынан үктэннэҕинэ урааҥхай буолан улаатыах этэ киһи буолан килбэйиэх этэ, саха буолан сандаарыах этэ диэннэр, иэйэхситтээх илин халлаан иирэр эбир дьаҕыл иҥэйэтинэн аллараа алаархай таһаатыгар, араҕас сабыдал далбарыгар, орто курбуу дьаҕыл дойду, ойбонноох уйгу быйаҥын, бастар бараммат барҕа баайын, барҕарда олордун, уора муостааҕы уоһата олордун диэннэр, нэлбэҥ айыыһыты, нэлэҕэлдьи куону, ахтылҕаннаах айыыһыт хаан хотуну, араҕас чэчиирдээннэр, алтан туоналааннар, кыыс оҕо кутун кыптыыйыгар иҥэрэннэр, уол оҕо кутун окко иҥэрэннэр, алгыы абырыы олордун диэннэр анаабыттара эбитэ үһү. Онтон ыла буоллаҕына, орто туруу дойдуга иэримэ диэн иччилээбиттэр, иитэр сүөһүнү күрүөлээбиттэр, араҕас чэчир анньаннар, айах тутаннар, алгыс алҕааннар, айыыһыт хаан хотуну аатын ааттанар, айхаллыыр буолбуттар эбит. Ситэрэн эттэхпинэ, сиһилии кэпсээтэхпинэ, көҥүл санаалаах, көрсүө мэйиилээх, көнө сүрэхтээх, мөҕүөр, таһыар курдук, баһыл салым эмиийдээх, байбара маҥан санныгар, бэтэрэ бэрдэ саҕынньаҕын бэлтэгэйдии ууран, кэттэ кэппитинэн кэлбит, үс киис Кыыл тириитэ үрдүк нуоҕай бэргэһэтин эйэ-туойа турар курдук эҕэттэйдии аста аспытынан айыллаан үөскээбит, түүлээх түтүн бараан түһэҕин төлө татта таппытынан төрөөн түспүт аан ийэ дайды алгыстаах айылгытын алаҕаркаан тэтэгэркээн араҕас далбарын айарга анаммыт Аан Алахчын, Маҕан Маҥхалыын диэн ааттаах үтүө хотун дьахтар баарын от-мас иччилэрин оҕо-уруу биэрэннэр оҕо орто туруу дойдуга олохтообуттара эбитэ үһү. Онтон ыла эрэ буоллаҕына, орто курбуу дьаҕыл дойду оройунан оонньуур улуу уолаттара аан ийэ дайдыларыттан арахсар күннэрэ кэллэҕинэ, үөһээ бөҕөттөн үргүөр үргүйдэҕинэ, аллараа бөҕөттөн аргыар аргыйдаҕына, аан алахчын хотуну аатын аатааннар, үс бараах хара күлүгэр үҥэн-сүктэн тураннар, алгыс этитэн, аартык тэлэттэрэн, алаһа бараан дьиэлэриттэн аттаналлара эбитэ үһү. Үөһээҥҥи алларааҥҥы үөтүүлээх үрдүк биис уустарыттан киҥкиниир киэҥ халлаан киэбин киэлитин кэдьэлдьитэн уоттаах улуу дьүүл уураахтарын умсары кэһиэх уоттаах улуҥахтаах өлбөт үөстээх өрөгөй өйдөөх өһөгөйдөөх санаалаах үрдүк үс биис ууһа үөдүйэн үөскээбит үс үлүскэннээх аан дойдуларын кулугуттан хамнатар кудай дьаалы кубулҕаттаах үөһээ даҕаны үөскээтэҕинэ, аллараа даҕаны айылыннаҕына, кэниэргэ этиллэн, кэнтиккэ охсуллан, кэлгиэҕэ киирэн, буруйун-сэмэтин иннигэр буойуллуохтаах тустаах диэннэр Аан Дархан андаҕары андаҕайбыттара эбитэ үһү. Үс хаттыгастаах үрдүк үүт маҥан халлаан сырдык сыдьаан сырайыгар, сылаас көпсө көбүөр буоругар үс аас бэйэлээх, үкээр куйаас тыыннаах, үс киис кыыл тириитин өлүргэлээх, үрдүк нуоҕай бэргэһэлээх, үрүҥ аар тойон оҕонньорго киэһэ киирэр күн килбиэнин курдук килбиэн сэрэйдээх, сарсыарда тахсан эрэр күн сардаҥатын курдук сардаҥалаах дьүһүннээх, чараас-чараастык чыпчылыйбыт, мигэс-мигэстик мичилийбит, сылаас тырым харахтаах, сырдык сымаан хааннаах, ааттаах үтүө адьыҥ сиэр хотунтан 9 ый хонугун толорбокко эрэ иирэн эҥэрдэнэн илбис төрүттэнэн ийэтин иһиттэн таас килиэ оҕо таралыйа түһээт чачыгыраччы күлэн хара түөкүттэр хааннаах ыттар хараҥа майгылаахтар хааннаары санаалаахтар үс дойдуну үөннээн күрдьүгэннээн сиэбит үрдүк сололоохтор үтүө сурахтаахтар кэниэргэ этэргитинэн кэнтиккэ тэбэргитинэн кими куттаары гынаҕыт уоттаах уурааххытын уу курдук кэһэр уол оҕо мин төрөөтүм идэмэрдээх Илиэһэй бииһин ууһун иҥнэри хаамыам имири быһыам алдьархайдаах адьарай аймаҕын алаһа дьиэлэри аал уоттары атахпынан кэһиэм аамайдыы оонньуом күн ууһун айыы аймаҕын күллэри таптайыам күдээҥҥи көтүтүөм аттаахтан кымньыытын ылаҥҥыт алыс байаҥыт ахчаччы уойбуккутун сатыыттан тайаҕын ылаҥҥыт сараччы үллүбүккүтүн тосту топпуккутун тос мааскытын көрдөрүөм буолуо Үөһээ дойдуну үөгүлэппэтэхпитин көрөөрүҥ, аллараа дойдуну аҕыллаппатахпын истээриҥ, орто туруу дойдуну оруллаппатахпын билээриҥ диэн өрүтэ мөҕүөлээн тэбинэрин кытта өһөҕөйдөөх өлүү чөркөчүөх төрдө үөһүн таттаран үөгүлүү түстэ. Соҕуруу соххор холорук халлаан сордоҥ балык оҕотун курдук өрө түгүлэҥнээн охсуоланан ылла, хаһыыра түстэ. Хаанын ытаата, оһоллоох орто туруу дойду ортотунан куталдьыйан, кытыытынан басхалдьыйан кындыас кыыс оҕо курдук кыламахтанан ылла, симиэһиннээх хаанынан сиккирэччи ытаата. Онуоха баара буоллаҕына, оҕо саҥатын истээт, аллараа дойду ааттаахтара, аҕа баһылыктара, үөһээ дойду үтүөлэрэ, үрдүк солоолоохторо, үс биис баһылыктара, үрдүк дуоһунастаахтара, аар-татай оҕоллор, алаата оҕоллор, абалаах айахтаах, тустаах тумустаах, түстэ түһээт түөкүн төрүөтэҕэй, түҥнэри майгылаах төттөрү санаалаах, түктэри оҕо төрүөтэ бэрт бадаҕа, бии маҥыы бэйэлээх үрүҥ аар тойонтон үөскээн баран, бии маҥыы бэйэлээх адьыҥа сиэр хотунтан төрөөн баран, туох маннык иирэр бэдик кэлбит бэйэтэй, туох маннык тосту туора түспүт бэйэтэй, одун биис оҥоһуута биллин, Чыҥыс Хаан ыйааҕа биллин, Дьылҕа Тойон урааҕа биллин, биһиги биллэрбит билии буолуо дуо, биһиги көрөрбүт көрүү буолуо дуо, үрдүктэр биллиннэр, үтүөлэр көрдүннэр диэн, соҕуруу соххор холорук халлаан содумнаах биин ууһун сорсуннаах бэттэрэ алдьархайдаах аллараа дойду андырҕалаах аҕатын ууһун. Аҥаарыйан ааттаатахтара ыараханнык тыыннаах, ыар санаалаах, ытык ыалбыт ыаммытын инньэ-манньа диэтэххэ, иннэри көрөн иэстии сылдьыахтара, ол кэриэтин хата одун биис оҥоһуута уоттаах улуу ураахтаан ураты буоллаҕына, биһиги даҕаны көрөн турбат, биллэрбитинэн сылдьар дьон буолуохпут диэн Илиэһэй биистэрэ адьарай аймахтара иҥиэттэ-иҥиэттэ имнэһинэн кээстилэр. Оннук тылы-өһү истэн баран Одун биис Чыҥыс Хаан Дьылҕа Тойон добун маҥан халлааҥҥа домньуттара буолбут аҕыс сабыдал халлааҥҥа арчыһыттара аатырбыт алта ыйы намыһын удаҕаттарынан ала дьаргыл апчарай быатынан умса оҕуурдатан ылан уол оҕону аллараа дойдуга үс таҥха биһик төрдүгэр үөһээ дойдуттан үгэттэрэн таҥха биһиккэ таҥхалата ыыппыт. Алта ыйы намыһын удаҕаттара ала дьалга апчарай быанан татынньахтыы сытар таас килиэ оҕону эрийэ охсон эгэ диэһийэн эргийэллэрин аҕай кытта үс хос үрүттээх үрүҥ көмүскөй уорук дьиэ үрдэ үрэллиэҕинэн алта хос дьапталга таас муосталаах алаһа бараан дьиэ барахсан анна арылланныаҕынан 88 быдьар баҕана айгырыы хамсыаҕынан 99 дуолан тулааһыттар толугуруу мөхсүөхтэринэн тыс быстар тыас тыаһа дэриэспэ таас курдук дэлбирэтэ ыстанна. Үөһээ дойдуттан үлүскэннээх ааныттан халлаан аҥара хайдыбытын курдук былыт быһаҕаһа быстыбытын курдук аллараа дойду диэки аан талҕа таҥнары сатыылаата. Халлаан хара сааппаһа хаһырбытынан барда, хаардаах бугул саҕа курай иччилээх куйаар тойуктаах тоҕус дохсун холорук тоҕо ытыллан түстэ, буор баттах бурҕайда. Куо дапсылҕан дапсыйда, куйаар өлүү куорсуйда, тырыта тыыппыт курдук, тыстаах баттахтаах лэбийэ хара былыттар лэглээрбитинэн бардылар, үс күлэр ньүкэн төрдүгэр үмүрү ытыллан түстүлэр. Хопту хоруонньуллаах халлаан холоруктаах кунуһун анныгар дьөлөрү үтүгэн айаҕа дьөлө ыстанан түстэ. Тоҕус суор маҥаас тумулу тобулу тардан ылла. Ньиирэй оҕо барахсан ньиккирэччи ытаабытынан аҕыс алаардаах, алдьархайдаах аартык устун ат буолан батыччахтаата. Сэлээр мэҥэрик туойбут сэттэ сиэринэн симэһиннээх дьөлөрү үтүгэн үүтүнэн, төбөтүн оройунан, баччыр оҕо барахсан баккыраччы ытаабытынан баһынан-атаҕынан түлэй-балай түҥ-таҥ түһэн истэҕэ. Тойон киһи тобугун уҥуоҕа күөрэхтээх, хотун дьахтар хоолдьугун уҥуоҕа дэптиргэллээх, бөлүөх хан үктэллээх, бөлгө мөһөх сүдүрүүннээх, Хабыалыһар хаандьалыссыма аартык суккуллар куолайын сууралар куттаҕын түгэҕэр тиийэн түҥнэри ытыллан илгистэ эккирии олорор идэмэрдээх илиэһэй тумулун уһуктаах төбөтүгэр уоттаах ньууругар үс тимир тиҥсири харыйа үөрбэ төбөтүн курдук тиэрэ-таары эриллэн хардары-таары хатыллан хардаҥ эһэ курдук хадьырысса сыта силистэригэр үс тимир тахха биһик үөлбүт мунду курдук өрө эккирии туралларыгар өһөгөйдөөх өлүү таҥхатыгар оҕо тиийэн олоро түстэ. Өһөгөйдөөх өлүү чөркөчүөх өрө түллэн үөһүн таттаран чачыгыраччы күллэ часкыйбахтыы сытта. Сидьиҥ сэбэрэлээх сиикэй дьүһүннээх абааһы кыыһа аптаҕай арбах сарай дэлэм ытыс дэгиэ тарбах түптэ кутурук Төтүм тэллэх үөтнээх өттүк үс сиринэн бөкчөгөр бөлгө мөһөх уобуулаах Бөҕүлүкээн эмээхсин обургу хочороҥ дьоруонан хобуой ойох кэлэн бигээмэхтии-бигээмэхтии биэбэй биһик ырыатын ыллыы-туойа ытылла-хокулла ыралыы олорбута үһү. Бөкчөгөр Бөҕөлүкээн ырыата Иһилигим таһылыгым, иэдээнигим куодааныгым, биэстээхэй тарбаҕым бээбэйэ бэрэлитэ бээбэй буоллун, тыҥым хатыыта тыыннарын киллэрэн тырыта тыытыһар тыҥырахта үүннэриҥ, күнүм тахсыыта күүстэрин киллэрэн күлүктээҕи сүтэрэр барыҥныыры баратар имэҥнээх илбистэ иҥэрэн кэбиһиҥ. Иэдээнигим куодааныгым иһилигим таһылыгым, Хайдыбат эттэнэн, халыҥчай куҥнанан, тостубат уҥуохтанан, тохтубат хааннанан, үөһээнэн-аллараанан үтүөнү-мөкүнү үөрэҕэстии оонньоохтоор. Көхсүттэн тэһииннээх көмүскэстээх санаалаах күн өркөн улуустарын көхсүлэрин уҥуоҕун көҥүрүтэ тэпсэҥҥин күдэҥҥэ көтүтээр. Иэҕэлим-куоҕалым, иһилим-таһылым. Оройунан оонньообут, ортотунан курдаммыт урааҥхай саханы умсары уураҥҥын урусхал оҥорон уоттары умуруораар. Иэҕэлим-куоҕалым, эргиэним, урбааным, илиэһэй биистэрин иҥнэри хаамаҥҥын, тыҥалаах сүрэхтэрин тыыллаҥныыр сэптэрин, сыҥаахтаах тылларын сырбаҥныыр эттэрин миигинник эмээхсиҥҥэ мичиҥнэтэн көрөөхтөөр. Алаатаҥ улаатаҥ айдааным-куйдааным, аллараа дойдуга адьарай аймаҕын аҕалары ампаардаан ийэлэри эһэҥҥин сүнньүлээх сүрэхтэрин, сүккүллэр куолайдарын бигээбит манньабар биэрээхтээн көрөөхтөөр. Хоргуйан өлөөрү хобуохтуу олоробун, хончоҥнуур хомурдуоһум хомуллан бүттүлэр, бахчаҥныыр баҕаларым барыта баранна. Биэстээхэй тарбаҕым бээбэйэ бэрилитэ бээбэйнии! Кэниэргэ кэнэйдэҕим, кэнтиккэ эттэҕим, эминэ туомуйум, эминэ туомуйум. Диэн аллараа дойдуга адьарай сиригэр айдааран бүтэрин аҕай кытта үөһээ дойду үтүөлэрэ үрдүк сололоохторо, аллараа дойду аҕалара аарыма кырдьаҕастара бу оҕо буулаҕатын булларбат бухатыыр киһи төрөөбүт быһыылаах, таҥхата да куһаҕан табыллыбатах киһи буолла. Халлааны хамнататыыһы, хараҕатын төлөрүтүүһү, аллараа дойдуну алдьатыыһы, айдааны оҥорууһу, орто дойдуну долгутууһу, огдолута оонньууһу. Үөһээҥи алларааҥҥы үс аан дойду үс күлэр күлүүһүн үлтүрүтүүһү, үтүрүөбэт үглүгэри үөскэтииһи. Куһаҕан санаалаах кулан дьэллик майгылаах кулун туйгун боотур диэн, халлааны сири алдьатар хаан сабыдал бухатыыр диэн, үйэни уларытар үстээх оҕо. Өһөгөйдөөх өлүүнү үктэллэнэн үөскээбит өһөх харбыыр өркөн баатыр диэн аан дайдыга айыллыа диэннэр аарыма кырдьаҕастар ахтар буолаллара. Ол оҕо бэлиэр төрүөтэҕэ дуо, онтон атын буолуор сатаммат, оҕону оннун булларыахха диэн сүүстэрин аалсаннар, сүбэлэрин холбооннор, хартыгастаах хандыа маҕан халлаантан хайа да өттүттэн харҕата суох гына, туналҕаннаах туой буор сиртэн туоҕуттан да тутулуга суох гына алдьархайдаах аллараа дойдуттан анньыардаах алын өттүттэн сиик туман курдук ситимэ суохтук түҥнэри холоруктуу турар түөрт төрүөһүннээх түрбүөннээх тимир дьигис хайаҕа аҕыс кырыылаах аптаах аалыс луобаҕанаҕа алталаах атыыр баһын саҕа дьиэһийэр дьэс эмэгэтинэн дьиэҕэ биллибэт күлүүстээн отут ордуга тоҕус тиһиликтээх оҕуруктаах уот чарай быанан кэниэргэ этэннэр кэнтиккэ охсоннор кэлгийэн кээспиттэрэ эбитэ үһү. Үөһээ дойдуттан үргүөр үргүйдэҕинэ үлүгэри үксэтиэҕэ, аллараа дойдуттан аргыар аргыйдаҕына алдьархайы элбэтиэҕэ, ойоҕос өттүттэн орто дойдуттан көй салгын көйө көттөҕүнэ олоҕу долгутуоҕа, оһолу элбэтиэҕэ диэннэр Үс өттүттэн үс нүһэр өлүү бухатыырдарынан үөһээ өттүн үргүөртэн бүөлэтэн, аллараа өттүн аргыартан саптаран, ойоҕос өттүн оһолтон хаххалатан, маннык бэйэлээхтик манаппыттара эбитэ үһү. Үөһээ дойдуга үөгүлүүр үлүгэрэ үөскээтэҕинэ, аллараа дойдуга айманар алдьархайа арылыннаҕына, орто дойдуга огдолуйар оһоло олохсуйдаҕына, оччоҕо эрэ буоллаҕына, үс нүһэр өлүү бухатыырдарынан үөһээ Чыҥыс хаан ыйдаҕына, Одун биис оҥордоҕуна, дьылҕа тойон эттэҕинэ, үс аан дайды тутуллубут үс күлэр күлүүстэрин, олохторун хамнаппыт, оһоллорун элбэппит, буор сиргэ буулаҕаларын булларбатах бухатыыр дьоннору буоттарар гына уоттаах улуу дьүүлгэ уруу ууран кээспиттэрэ эбитэ үһү. Ойон тахсар күннээх, охтон баранар мастаах орто туруу дьаҕыл дойду өлбөт өҥөрүн өрөгөй саргытын огдолуйан көрбөт улуу олоҕун ол курдук олохтоон бараннар Үс саха барахсаны үөскэтэн үөдүттүн, төрт саха барахсаны төрөтөн тэниттин, ураанхай саха барахсаны ууһата олордуннар диэннэр, көхсүттэн тэһииннээх күн айыы ууһуттан, архаһыттан тэһииннээх айыы хаан аймаҕыттан саха саарын тойону, сабыйа баай хотуну самантан тус илин диэки бардахха, сабыдал сатыы маҕан халлаан сарыы таҥас курдук тараадыйан дьархааланан, таҥнары намылыйан түһүүтүгэр силбиктээх сииктээх сир ийэ хотун сиксигэ хайыһар мас киилин курдук ханарыйан тахсыытыгар тоҕус иилээх-саҕалаах толомон маҕан хонуулаах хаары хаһыҥы билбэтэх хагдарыйан көрбөтөх күөҕэл нусхал бэйэлээх күөх оттоох мастаах күлүм-чаҕан күннээх кырымах хаар түспэтэх кыһын диэн кэлбэтэх самаан сайын саргылаабыт сандал маҕан дойдуга оҕуй бараан ордуулаан олохтообуттара эбитэ үһү. Баараҕай барҕа таһаатыгар баран барматах бараахтаах, көтөн көрбөтөх көччөхтөөх, өрөөн көрбөтөх өтөннөөх, үллэ-түллэ турар үгүс элбэх аххан уйгу-быйан туругурбут улуу тунаан олохсуйбут, тоҕус толоҕой сэлэ диэн тоҕуоруйан торолуйбут, аҕыс арыы чаллах тыа саҕа араҕас чэчир анньыллыбыт, чөҥөрө чүөмпэ саҕа дириҥ далай түһүлгэ турбут, эттээх аты иэрчэх тэбэринэн, иэдьэгэй бадарааннаах, сүүрүк аты сүһүөх баһарынан сүүмэх тураҥнаах, Күөх унаар урсуннаах күөрэгэй ымыы чыычаахтаах, көрдөөх-наардаах көҥүл үтүө дойду эбит. Ох кырсын курдук оломноох орто түһүлгэ дойдуга сириэдийбит сиппит сир киинэ сиргэ аҕыс иилээх-саҕалаах, атааннаах-мөҥүөннээх алаҕаркаан тэтигэркээн аан ийэ дайды араҕас далбар быарыгар, алтан ньээкэтигэр, көмнөхтөөх дьай сыстыбатах көмүс көй киэлитигэр, сырылхан куйаас сыламнаабыт сырдык ыаҕай киинигэр, үрдүк арҕаһыгар, үөбэр өрөһөтүгэр, чогдойор саалыгар, Чонойон кэтэҕэр сир киинэ диэн сириэдийбит, халлаан оройо диэн хачалыйбыт, тоҕус өрөгөстөөх толомон маҕан күн толоно киирдин диэн тоҕус уолхан-чуолхан түннүктээх, 30 уорҕалаах оҕой бараан ордуу күннүк сиринэн күлүмүрдээн көстөр көндөй көмүс уорук балаҕан тоҕус бэчээтинэй сиринэн тоҕуоруйан туругуран тэҥнээҕин билбэккэ тэнийэн тэлгэнэн үөлээннээҕин көрбөккө үөскээн үөдүйэн оҥоһуллан орчуллан олохсуйбута эбитэ үһү. Сабыйа баай хотун Аай-аайбын, ый-ыйбын, абытайбын татаппын, икки чараас кургумум аҕай икки балык этим аҕай, торумтуйбут бытыктаах тойон доҕорчугуом, аал уоттаах алаһа дьиэбэр оҕуй бараан ордуубар оҕо-уруу төрөтөммүн, алаҕаркаан тэтэгэркээн алтан араҕас далбардаах аан ийэ дайдыбар Иэримэ диэбин иччилиэм, иитэр сүөһүбүн күрүөлүөм, уһун олоҕу олороммун уйгу-быйаҥы тутуом диэн үөрэ санаабытым. Үрүҥ күнүм өлбөөдүйдэ, күнүм тулунна, күһэҥэм быһынна, эн хааллыҥ, мин бардым, эчикийэ иһим түгэҕэ аҕай, икки уу сымсым аҕай, икки ылгым таас ойоҕоһум аҕай. Ол эрээри орто туруу дойдуга олохсуйарга оҥоһуулаах, өлөн-сүтэн биэрбэт өрөгөй талба дьоллоох дьон буолуох этибит. Онно буоллаҕына ойон тахсаҥҥын тус илин диэки туһаайа тутаҥҥын баран истэххинэ баар буолуоҕа үс үүт маҥан булгунньах өрүт өттүгэр үүнэр турар илибирэс сэбирдэхтээх икки салаалаах нуоҕай маҥан хатыҥ. Нусхаппытынан нуоҕаппытынан силистэри-мутуктары сиэҥнэри тардан аҕалан икки ачаахтаах тоҕоһото оҥорон иннибэр аҕалан анньан кулу. Түүл түһээбитим түөрэх кэбиспитим, бит биттэммитим биһиктэ оҥоро тарт, соргулаах дьон буолуохпут, сорҕото оҥоро оҕус. Аай-аайбын, ый-ыйбын, абытайбын-татаппын диэн иэйиккээн иэйиитин иэйэн-туойан иирийэ олордоҕо. Дьахтар барахсан баара дьаралыта-дьаралыта иһиттиэҥ истибэтиэҥ диэтэҕэ, эр киһи баара эргичийбитинэн туран эттиэҥ-эппэтиэҥ диэтэҕэ. Өр буолуо дуо, өтөр гыныа дуо, төһө-хачча буолуой, төттөрү эргийэ охсон үтүө киһи барахсан үлэлээн үллэҥнээтэ. Марайа-марайа маҕайа-маҕайа тобугун эрэ ааһар тоһоҕо анньан кэбистэ. Биһик оҥорон билгэрэҥнээтэ, сорҕо оҥорон сордонно. Ойон тахсан от киллэрэн ойоҕун анныгар онно-манна тэлгэттэ. Орто туруу дойдуга олохсуйа киирбит үс саха барахсан үөскүүрүгэр-төрүүрүгэр үгэһэ буоллун диэн саха төрдө буолбут Сабыйа баай хотун аас хара тэллэҕин арыйа баттаан олорто. Айах үрдүттэн айхаллыыр аҕыс дьэрэлик бэйэлээх кэрдиис ойуулаах кэриэн ымыйаларга Араҕас арыыны тутан аҕыс баһык уһукка уһун туску диэн уура охсон кэбистэ. Ньэлбэҥ айыыһытым нэлэҕэлдьин иэйэхситим үөрэ-көтө көрүстүлэр эбээт диэн, үчүгэй өттүнэн күлүм аллайан күөгэлдьийэ нусхайыа диэн буорунан сиринэн охсуллар бууттаах буоҕуралаах бэдэр саҕынньаҕын аҕалан бэлтэгэйдии уурда. Кыыгыныыр-хааҕыныыр кылдьыылаах симэҕин күн уотугар күлүмүрдэтэн күлэ-сала сытар гына тэниччи ууран тэримнэтэн кэбистэ. Илбиргэстээх салбырҕастаах илин-кэлин кэбиһэргэ ирбэнньиктэнэ оонньоотулар. Туналҕаннаах күнүм туллан түспүтүн курдук туналыйа олорор туһахталаах дьэрэкээн ойуу курдук дьэргэлдьийэ умайан көстөр кыһыл дьэргэн чопчуурдаах кыыс оҕо сылдьан кыҥыһахтыы кэтэн баран кынталдьыйа хаампыт умайар кылааннаах уу буобурата үрдүк нуоҕай дьабака бэргэһэтин үстэ сүгүрүйбүтүнэн кэлэн иннигэр аҕалан иҥиэхтии ууран кэбистэ. Ол кэнниттэн олорон эрэ саха киһи төрдө буоларга саргыланан анаммыт Сабыйа баай хотун уон тыһы кырынааһа умсарыта туппут курдук уон дьыры маҥан тарбахтарынан икки бабыа көмүс ытыстарынан илбиэнэ көмүс иэдэстэрин имэринэн кэбиһэ-кэбиһэ аҕыс былас суһуоҕун алаарыччы көрөн олорон намылыта-намылыта наҕыл-наҕыллык саҥаран сандаа көмүс тиистэрэ турталдьыйа-турталдьыйа туойа олорбута үһү. Дьэ, бу иитэн иилээн олорор иэрмэ дьиэм иччитэ. Баҕанам төрдүгэр барҕарбыт дьиэдэ бахсыыла, мин туспа халбарыйбах халыҥ халҕаҥҥын халбарытан биэрдиҥ, аҕыс иилээх-саҕалаах атааннаах мөгүөннээх алаҕаркаан титигэркээн аан ийэ дайдым аналлаах иччитэ, айаарыҥса-куйаарыҥса алтан далбар тайахтаах аан алахчы маҕан маҥхалыын көмүскэстээх санаалаах көмүс күбэй эбэккээм. Мин туспар төлөрүйбэт сөҥсүллүгэскин төлөрүтэн биэрдиҥ, киһи буолуох киһи буоллахпына, саха буолуох саргылаах буоллахпына, сэлиик атым сиэллээх кутуруга сиэгилээх, сирэм маҕан аартыгым силэллэн кулу. Сааскын сандал маҕан күнүм саабылаан бата сиэнин курдук сардаҥар ойон тахсар, кыһыҥҥы кылбаа маҕан күнүм кыыбылаан батас кырыытын курдук кылбайа көтөн тахсар, налар сайын тардыллыбыт наскыл сирэм силиктээбит, үстээх өҥүрүмэр оҕуспун үрүт өттүнэн өрүкүйэн көстөр, өлбөөдүйбэт үкэр оттоох кытыылыр кытыт биэни кымньыылыаҕынан холобурдаах, кыыспат кылыс оттоох күһүҥҥү күрэҥ убаһа күөгэйэр көхсүн үрдүнэн күүгүнэччи оломнуур, көөнньөрү көйөргө көмүс көрдүгэннээх көрүлүүр күнүһүнэн күөҕэйбит көрдөөх күлүмчэҕээн дойдулаах эдэр дьахтар эдьээн иэйэхситэ буолбут, аҕам дьахтар ахтар айыыһыта буолбут, нэлэҕэлдьин иэйэхситим, ньэлбэҥ айыыһытым. Урааҥхай саха буоламмын уҥуох арахсарым оҕой бараан ордуубар оҕо төрөтөрүм кэллэ. Далбара күөх халлаан сырдыыта далбын одуулааҥҥын күн тахсыыта күрүөбүн көрөҥҥүн хара дьулаа хаҥалас быччыҥнаах күөнү көҕүччэр күөх ньилбэктээх холуҥ үрдүгэр кустук дьаҕаллаах саннын үрдүгэр сабаҕа дьаҕаллаах самыытын үрдүгэр сарбынньа хойуулаах Тардыылаах таас ойоҕоһугар таҥара бэлиэлээх, эбирдээх таныылаах, элимтэҕэй быһыылаах, мэлдьэҥнээх тумустаах мэҥэ халлаан, кыыс кэритэ кытыт биэтэ буолаҥҥын, эдьиэн айыы аартыгын эҕэрдэлии баттаан, илэ бэйэҕинэн көстөҥҥүн иһэҕэйдээх илиигинэн имэрийэн абыраа. Кэй бараан олохпун кэтит кэһиибин өҥөйөн көрөн өрүһүйэн абыраа. Бас уһукпар бабыгыраан, атах уһукпар айхаллаан көп ньилбэккэр көтөҕөн абыраа. Түүлээх түһэххэр түөрэхпин олордон уордаах киҥнээх уол оҕото, киҥ татыа кыыс оҕото анаан абыра, айхал мичил, саргы дьаалы диэҥҥин сахалыы дьалыһый, киччэм күммэр киһилии кэпсиэ, көйөргө сөҥөлөҥ көппөр күөлэһий, араҕас илгэ аспар ахталый, абытайбын татап Пын айан талыы аллардар да эбит, хороҥ талыы холлордар да эбит, хайгахтаах хара быарын хамсаатаҕын аҕай ньии, нохтолоох тойон болуо сүрэҕим долгуйдаҕын аҕай ньии диэн ахтар айыыһытыгар амалыйа туойда, эдьээн иэйэхситигэр энэлийэ туойда. Инньэ диэн этэрин аҕай кытта илин эҕэрдэлээх халлаан араҕас далбарыттан, алын кырыытыттан итии салгын ийэ охсон түстэ. Эбир дьаҕыл балыттар эргийэ көтөн кэллилэр, эдэр дьахтар эдьээн иэйэхситэ буолбут, аҕам дьахтар ахтар айыыһыта буолбут, нэлэгэлдьин иэйэхсит ньилбэҥ айыыһыт үрмэтийбит долгуннанан үт кэрэбиэ буолан көй кииннэрин көмүс уйаларын өрүкүйбүтүнэн кэлэн өҥөйөн көрдө, күн диэки өттүнэн күөйэ көтөн үс төгүл төгүрүйэ сүүрдэ, үс төгүл бырылаччы тыбыырда, үс ыйга өҥүрүк куйаас түстэ, үс төгүл дьырылаччы кистээтэ, үс дьылга үрүҥ илгэ түстэ, үс төгүл түллэн дьиһигийдэ, күөх торҕо курдук күрэ мунаар түстэ. Ол кэнниттэн олоҥхоһут киһи одуулаан көрөн турдаҕына, чөҥөрө чүөмпэ саҕа дириҥ далай түһүлгэҕэ күөн түөһүнэн күөйэ көтөн кэлэн, үс бохтолоох үрүҥ илгэлээх уһаа айахтан уруйдаах тускуттан туруйалаан туран эрэ, тумсун быһаҕаһыгар диэри баллыгыраппытынан батары баттаан умсуурдаан уулаан уутаан кэбистэ. Аарыма аараҕай алаһа бараан дьиэлэригэр батыкчахтаан кэлэн бастыҥ түннүгүнэн баһын батары биэрэн үстэ түллэн тыбыырбытыгар үрүҥ илгэ барахсан орто холоҕосторунан олоро түстэ. Ол кэнниттэн уруйдаах сэл ортотугар умса бүдүрүс гынаат хонойбутунан хотойбутунан хотун дьахтар буолан налыс гына түстэ. Наскыл нусхал хаамта. Уҥа илиитигэр уордаах уол оҕо сүрүн түүлээх ох оҥорон түүрэ туппутунан, кыыс оҕо сүрүн кыптыый оҥорон хаҥас илиитигэр хам харбаабытынан көмүс уйаларыгар көй уоруктарыгар көтөн түһэн, баһык уһукка баран бабыгыраабытынан барда, атах уһукка тиийэн айхаллаабытынан барда, кэтэх уһукка кэлэн кэп топ эттэ, эбэ хотун барахсан эҕэрдэлээбитинэн эргийдэ, дьалыһыйа туойан дьаккыппытынан барда. Саха төрдө буолбут сабыйа баай хотуну бабыа көмүс ытыһынан байбара маҕан курбуһаҕынан алҕаабытынан арыйа баттаата, бэдэр ньилбэҕэй бэттэлээх сутуруотун суһум соҕустук сулбу баттаата, икки түүлээх түһэҕин иһэгэйдээх икки илиитинэн имэрийбитинэн барда, киһилии кэпсиэн кэҕийбитинэн киирдэ, сахалыы саҥаран саймыһыппытынан барда. Айыыһыт алгыһа Уруй айхал, уруй мичил, чэ дуо, чээл бараан, эдэр дьахтар эдьээн иэйиэхситин эҕэрдэтин эттим, уордаах уолоҕунан уруудай тускулаатым, нарын наскыл, күөҕэл нусхал. Чэ дуо, чэл бараан, Мин кэлэммин мичил аллайан аҕам дьахтар ахтар айыыһытын айхалын айахтаттым, саар оҕолорбор саргытын салайдым, кэнчээри оҕолорбор кэскилгитин тэрийдим. Киҥ татыа кыыс оҕонон уһун тускул туттум, уруй айхал эттим. Кэнэҕэски үйэ тухары кэнчээри дьону тэнитиэҥ буоллар, 9 үйэ тухары толомон маҥан сэлэни тоҕуорутуоҥ буоллар, 8 үйэ тухары алаһа бараан диэни аатырдыаҥ буоллар, ахталыйар киэлигин арыйдаҕым буоллун, ытык ымай киэлигин ыллыктаатаҕым буоллун, түүлээх түһэххин төлөрүттэҕим буоллун. Һуу, кукаам, уһун тускул туттум, һуу, кукаам, Уруй-айхал эттим диэн эҕэрдэлии былаастаан этэрин аҕай кытта саха киһи төрдө буолбут Сабыйа баай хотун барахсан дьиэрэҥ кураҕаччы курдук дьиэрийэ түһэн баран үөгүлээбитинэн үҥэриэн аҕай кытта үс хос ымай маҕан киэлититтэн түүлгэ түһүммэтэх түктэри бэйэкэлээх баай ыалым аҕыстаах-тоҕустаах баччыр оҕолорун саҥа саннын байаатыгар диэри сабырыйан түспүт куударалаах астаах Кулун энньик уордаах киҥнээх уол оҕо мүччү ойон тахсан, таас иэнинэн таралыс гына түһэн, татынньахтаабытынан барда. Ол кэнниттэн оҕо барахсан баара оройунан хойуостанан, муннунан уоһунан мууска таһыллыбыт сордоҥ балык курдук сомоҕо өттүнэн курбайа ойон, куотуох курдук дьиэ аанын диэки дьилибир гына түстэ. Аараҕай аарыйа алаһа бараан дьиэлэрэ аҕыс хос дьапталҕа таас сындыыһа өрүтэ мөхпөхтөөн өҕүллэҥнии түстэ, айгыраабатах 80 баҕаната айгырыы хамнаата, толугураабатах 90 тутуура толугуруу охсулунна, үрүт өттө үс тутум үөһэ көптө, аллара өттө алта тутум аллараа ньимийдэ. Айбыт аҕата буолуохсут адаҕаччыйан туран сабырҕахтаах эһэ саптаҕай түһэрин курдук саба баттаан, саннын байаатыгар диэри сабырыйа үүнэн түспүт эриллэҕэс көмүс аһыттан эрийэ охсон ылан, кулун курдук кулахаччыта эргитэн алталаах ат сылгы тириитигэр атахтары илиилэри өрө мөхтөрбүтүнэн өркөн көнтөһүнэн өрө эрийэн кэбистэ. Ол иһин даҕаны оҕо барахсаны куоттара оонньуох киһи буолуом дуо диэн үөрбүт-көппүт киһи үргүүк ат курдук үөргү-сүөргү көрөн, саха буоллум диэн саҥа аллайан сабырыйан туран ойоҕун диэки одуулаан көрбүтэ, көрөр харахтаах көрбөтөх көрүөхтэн кэрэ сүөргү үчүгэй киҥ татыа кыыс оҕо барахсан кырыытынан татынньахтаан сирийэ дойдуга сириэдийэ кэллим диэххэ айылаах сиккирэччи ытыы сытар эбит. Саха төрдө буолбут Сабыйа баай хотун көҕөрө уҥмут бэйэтэ, көхсө кэҥээтэ, халаҕай татай бэйэтэ хараҕа сырдаата, киҥ татыа кыыс оҕотун бабыа көмүс ытыһынан бабыйа харбаан ылла. Эдэр дьахтар эдьээн иэйиэхситэ, аҕам дьахтар ахтар айыыһыта, нэгэлдьин иэйиэхсит, ньэлбэйэн айыыһыт, саҥа аллайан, саргы салайан, сыһыы биэтин курдук сыспалдьыйан, хонуу биэтин курдук хонолдьуйан, 10 тыһы маҕан кырынааһы умсарыта уурбут курдук, 10 дьырымаҕан тарбахтарынан аһын саҕатыттан арыы сыа курдук ахсарыйан тахсыбыт сүлүүдэ курдук күлүмнээбит сүүһүн көлөһүнүн икки аҥы илгэн кэбистэ, этэн-тыынан арилдьитэн киирдэ. Ахтар айыыһыт алгыһы Чээ дуо чэл бараан 9 үйэ тухары торолуйан туран уларыйбат уураҕайбат уруй мичил буоллун 8 үйэ тухары асхарыйа алла турар аралдьыйбат ааспат айхал мичил буоллун 7 үйэ тухары сэриэдийэ турар кэччиэрийбэт кэхтибэт кэтит кэскил буоллун. Чээ дуо чэл бараан, түөрэххитин түһэрдим, төккөҕүтүн олоттум, үс саха буолан үөскээн үөдүйэн, түөрт саха буолан төрөөн тэҥнэйиин, саас үйэ тухары самныбат саргыланыҥ, одун хаантан охтубат оҥоруланыҥ, үөһэ өттүгүтүттэн үргүөр үргүйдэҕинэ Көхсүттэн тэһииннээх күн өркөн ууһа көмүскүү олоруохтун, аллараа өттүгүтүттэн аргыар аргыйдаҕына, арҕаһыттан тэһииннээх айыы хаан аймаҕа араҥаччылыы олоруохтун, уордаах киҥнээх уол оҕоҕо аата күүстээх уохтаах күнү көҕүччэр аттаах күн дьөрүмэнэ бухатыыр буоллун, киҥ татыа кыыскыт ааты туналҕаннаах ньуурдаах туйаарыма куо диэн буоллун, кэлин өттүгүт кэбирэ суохтук, илин өттүгүт ибирэ суохтук, сымыыттааҕар бүтэйдик сылааскытыгар сытыҥ, быдан-быдан дьылларга бырылыйа бырастыы буоллуҥ диэн 77 киһи сэттэ түүннээх үнүмэдьи сэгэтэн көрбөтө, лип хара дьиэлэрин аанын лиһигирэйэ тиийэн сэбирдэх курдук сэлэйэ баттаата, кытыылар кытыт биэ кыҥаһахтыы түһэн сытарын курдук модун модороон модьоҕолорун атыллаат, нөрүөннээх көхсүнэн нөрүс гынан баран кыыс кэрэ кытыт буо биэ буолан тымыытта турбут, тырыта тыбыырбыт, уйулҕаннаах кутуруктаах уулаанаах убаһа тириитин тыстарын баттахтары тыыр тардан ылбыт курдук дэбилгэҥнээх маҥан балыкка дэбиммитинэн тахсан күөх унаарынан күөннэнэн үрүҥ унаарынан үктэллэнэн үөһээ дойдуга өргөйдөөх халлааҥҥа өрө көтөн бардаҕа. Сиһилии кэпсээтэххэ, ситэри эттэххэ, эгэлгэлэһэн истэххэ, эҕэлдьитэн киирдэххэ, үс саха төрдүн үөскэтэргэ ыйыллыбыт түөрт саха төрдүн төрөтөргө төккөлөммүт саха саарын тойун Сабыйа Баайа Хотун икки кыыстаах уол оҕолорун кыбынан олороннор хара далайы уутунан хастыы ыстылар, күөх далайы уутунан көйө сууйдулар. Сардаҥалардаах ньуурдаах Сабыйа Баай Хотун иэйэхсит илгэтэ иҥэн-сүҥэн иитиллибит икки балым-салым көҕүөр-таһыар көмүс эмиийдэрин уон тыһы кырынаастары умсарыта уурбут курдук уон дьыры көмүс тарбахтарынан түөһүн иһиттэн түөрэ баһаналан уҥуо эмиийинэн уордайан олорон уолугар уоптарда хаас эмиийинэ хам тутан кыыһыра сытар кыыһыгар уоптарда оҕолор барахсаттар омуннаах соҕустук тотуохтарыгар диэри тобурхаччы обордулар уол күтүр өстөөх уоҕа харарыар диэри ийэтин имин хаанын иһирдьэ тардыалыар диэри көхсүн хааннары көҥө оборон ылла. Дьахтар барахсан тарбахтарын саҕата хараарыс гынна уол оҕотун уоһун төлө охсон аҕатын диэки анньан кэбистэ. Киҥ татыа кыыс оҕотун халлааннаах таҥараҕа хантайбат гына, күннээх таҥараҕа көстүбэт гына сандал баҕан халлаан сардаҥатын көрдөҕүнэ саппаҕырыа диэх курдук саарба тириитигэр саһыаран кэбистэ. Киэһээҥҥи халлаанын киирэн эрэр күнүн килбиэнин көрдөҕүнэ киртийиэх диэх курдук киис кыыл тириитигэр кистии охсон кэбистэ. Саха төрдө буолбут саха саарын тойон уордаах киҥнээх уол оҕотун ылан улуу бухатыыр буолан үөһээ дойдуга үөрбэ оҥостон үөмэлии оонньуоҕа диэн бөртөлөөх бөҕө тириитигэр бөрүйэ охсон кэбистэ. Аллараа дойдуга арбыйа оҥостон атаҕынан дарбыйа диэн тыстаах баттахтаах тыһы эһэ тириитигэр умса кэлгийэн утутан кэбистэ. Үс төгүрүк Хонон баран үрдүк мэхаллааныгар үс кэлэр өркөннөөх өргөстөөх үөрбэ чаҕаан уоттаах сандал маҕан күнэ саабылаан батас иэнигэр курдук сардаҥара ойон тахсыытыгар саха төрдө буоллун сабыйа баай хотун оҕоломмут урууламмыт олорбут отун маһын хаһыйа харбаан ылан хам-кум тутан сиргэ-буорга сииккэ тумаҥҥа балаҕа айга-дьалайга быраҕан кэбистэхпинэ кэннибэр хаалар кэрэ ыччатым кэхтиэ буоллаҕа Умса түстэхпинэ уол оҕом кэлэн сүүспүттэн өйүөн, сүһүөхпэр туруоруо суоҕа, кырдьас сааспар кыыс оҕо кэлэн иттэнэ түстэҕинэ иһэхэйдээх илиитинэн кэтэхпиттэн өйөөн кэҥэтиэ суоҕа диэн хаҥас куулатыгар ханайа хааман тахсан ачаахтаах маска анньан кэбистэ. Уоллаах кыыһа ууланан-хаарданан уйаланан үөскээбит кэрэ ыччаттарын кэннилэриттэн кэлбит кэнэҕэски этин буолгуралаах бордуулаах буор көһүйэҕэ уган көрбүөччү харахтаах көрбөтүн диэн көмөн кэбистэ. Сыһыы биэтин курдук сыпсылдьыйа хааман хонуу биэтин курдук хонолдьуйан-хотолдьуйан үрүмэтийэн көрбөт үүт көлүйэтигэр киирэн умсаах кус курдук умсан таһыгыраата, күөх далай уутун көлөһүннүйбүт этин көө охсунан кээстэ, хара көлөһүнүн хараҥа дьайын хастыы анньынна, ол кэнниттэн ойон тахсан хоту диэки турар хоҥорой дуопсун тумулугар самаан сайын дайдытын сайаҕас салгыныгар саппаҕырбыт этин сайа оҕустаран салгылаан барда, бэдэр бэрдэ бэртэлээх саҕынньаҕын ньэлбэгэйдии кэтэн ньэлэдьийэн хотолдьуйан үс киис тириитэ үрдүк нуоҕай бэргэһэтин эҕэтэйдии кэтэн элэйэн кэлэн аал уотугар алаһа дьиэтигэр айхаллаан киирбит эбит. Эҕэрдэлээн кэлбит эдьээн иэйэхсиппит айхаллаан кэлбит ахтар айыыһыппыт үһүс күммэр үөрэн-көтөн ахтан-санаан атаарбатах буоллаххытына хоргутар санааннар хомойо көрөннөр ойуутаан хойут оҕом уруум оҕуй бараан да ордубар огдоҕой олохтонуохтара диэн тыллаах-өстөөх тыһы кыталык курдук уон ордуга икки уруй-айхал үрдүнэн кынталдьыйа хаампыт кытыа маҕаан кыргыттар ыраах чугас ыалларыттан ыҥыттаран ылан моонньохтоох сэргэлээх моҕон ураһатыгар тахсан аал уотун охтон ас тэллэх үрдүгэр кэриэн ымыйа курдук кэккэлэһэ олорон эрэ айах үрдүттэн айхаллаан аҕыс дьарылык кэрдиис ойуулаах кэриэс ымыйылаах эдьээн эйиэхситин эргиппит ахтар айыыһытын ахтылыппыт араас арыытын аҕалан айыыһыт атааран айаара олорбуттар эбит. Айыыһыт атаарар алгыс Чээ, дуо, чэл бараан, уруй-айхал, урул мичиир, эдэр дьахтар эдьээн иэйиэхситэ буолбут, аҕам дьахтар ахтар айыыһыта буолбут. Ньэлэҕэлдьи иэйиэхсит, ньэлбэҥ айыыһыт, аныгы да дьылларга алаһа бараан дьиэбитин, аал уоппутун, көй уорукпутун, көмүс уйабытын өҥөйөн көрөөр, өрөгөйдүү олороор. Кэлэр дьылларга кэнчиэрэ ыччатынан оҕо дьонунан оруһутунан буолаайаҕын, чээ доо чэл бараан, нарын наскыл, күөҕэл нусхал, ымай маҕан ытык киэлибэр иэйиэхсит ийэм илбиһэ иҥнин, айыыһыт ийэм айылҕата ахтылыйдын. Чээ дуо, чэл бараан, күлүм мичил, күлэн-салан эдэр дьахтар, эдьээн иэйиэхситин эргитиэхпит буоллун, аҕам дьахтар ахтар айыыһытын атаардахпыт буоллун. Уруй-айхал, уруй-тускул! Ха-ха-ха диэн айахтаах арыынан аҕанан кэбиһэ-кэбиһэ, быардара быстыаҕынан күлүм аллайан күллэристии оонньообуттар. Ол кэнниттэн оҕо-уруу дьону мунньан, кэтэҕэрии диэки кэриэн айаҕы кэчигирэччи кэккэлэппиттэр, уҥуо диэки улааны умсарбыттар, суол айаҕар суру суоһарбыттар, үрүҥ-хара сүүрүүгү үлтү үүрэн аҕалан, сүүрдэ сылдьан сүүскэ охсон сүнньүн аспыттар, суол аайы сурах бардын диэн суон саалынан мохсуо охсубуттар, халыҥ хаһынан хаччы кэбиспиттэр, көйүү кымыһынан күөмэйдэрин оҥорбуттар, самаан кымыһынан санааларын сатаппыттар, көнньүөрэн олорон көмүрүө уҥуоҕунан тиистэрин сааммыттар, тибиирэ олорбуттар. Үс саханы үөскэтэргэ ыйыллыбыт, түөрт саханы төттөрөтөргө төлкөлөммүт, саха саарын тойон, сахаттан эрэ саар ордуктук, киһиттэн эрэ кирис үрдүктүк, урааҥхайтан эрэ ураты улаханнык сананна даҕаны, саҥарда даҕаны. Оһоллоох орто дойдуттан ойоҕос өттүбүттэн көй өлүү салгына көйө охсон кэллэҕинэ саба анньыам диэн саарба тириититтэн саҕынньах тиктэрэн сарадах маһыгар сараччы ыйытан кэбистэ. Алдьархайдаах аллараа дойдуттан, адьарай аймаҕыттан аргыай аргыйдаҕына саманан саба үктүөм диэн саһахтаах эһэ кыыл тыһынан тыс этэрбэс тиктэрэн, кыылы тэптэрбитинэн алдьар долбуургал анньан кэбистэ, уһаты муруннаах, утары сирэйдээх урааҥхай саха барахсан оройунан оонньуур 35 биис уустаах орто туруу дойдуга ол курдук олохсуйбута эбитэ үһү. Олоҥхо буолан баран омуна суох буолуо дуо, аҕыйах хонугунан айан төрөппүт оҕолоро күүстээх-уохтаах, күөнү көҕөччөр аттаах, күн дьирибинэ бухатыыр чаачар сааланан таһырдьа сүүрэр буолла. Тураҕас дьоруо аттаах, туналҕаннаах ньуурдаах Туйаарыма Куо барахсан кыптыыйынан оонньоон кылыстаны көтөр буолла. Өр дуу, өтөр дуу буолан баран, уоллара обургу, улахан тиити төргүү мутугунан төбөтө көстөр киһи буолла. Биэс былас биэкэйэр биилэннэ, алта былас дарайар сарыннанна, сулаабыт тиит курдук сотолонно, хастаабыт тиит курдук харыланна. Күн диэки көрдөххө күнү көхсүнэн бүөлүүр, ый диэки көрдөххө ыйы ытыһынан сабардыыр, уол оҕо уһук туйгуна бухатыыр киһи буулаҕа бэрдэ буолла. Үүн тиэрбэһин курдук үс өргөстөөҕүнэн өрө көрбүт, хатыы-түтүү курдук хааннааҕынан хаһылыччы көрбүт, тура-тура тутуһуон баҕарбыт, иҥиэттэ-иҥиэттэ иҥиирин тыаһаппыт, илбис көрдөспүт киһи ким эмэ кэлбэт эбээт диэн киирэ-киирэ тахсар буолла. Үрдүк ааппын, үтүө сурахпын аны аныга дылы адьарай аймахтара илэһиэй биистэрэ истэ илик буоллахтара дуо, кыдьыгырдахпын ньии, кыһыйдахпын ньии, хайдах эрэ хаанньары тардан тураммын халыҥ тириилэрин хайыта сынньар этим, хайдах эрэ уодьуганнарын тутаммын умсары баттааммын, иэннэрин иҥиирин ибили таһыйаммын силбиктээх илиибинэн систэрин үөһүн чиккэҥнэтэр этим. Үөһээ бөҕө үс өргөстөөхтөрө, аллараа бөҕө алта атаралаахтара хаһан эрэ кэлэннэр халыҥ тириибин хайыта сынньаннар, хара хааммын тоҕоннор, уохпун харатын уҕарытар буоллулар диэн үөһээ диэки үөгүлүүр буолла, аллараа диэки арбыйар буолла. Үс хонон баран үс өргөстөөх үөрбэ чаҕаан уоттаах сандал маҕан күнэ саҥардыы сардаҥата көстөн эрдэҕинэ арҕаа араҕас сабыдал халлаан аалыы көмүс курдук алыы кырыыта алаара сырдаан эрдэҕинэ тоҕус дохсун холорук тоҕо ытыллан түстэ. Тыстаах баттахтаах эһэ тириитин тырыта сынньан барар тыал тыалыран барда, буурҕа оонньоото, буор оргуйда. Тоҕус тобун маҕан халлаан тордуйалаах уу курдук долгуйда, туһахта оннун саҕа туналҕана көстүбэт гына, үрүҥ былыт үөрдүстэ, хара былыт ханыыласта, хоҥор былыт холбосто. Илбис кыыһа иэрийбитин курдук, оһол уола орулаабытын курдук, халлаан хара саппааһа хаһыыра ытылынна, сири көрдөрбөт, сили силилэппэт силлиэ буолла. Аллараа дойду атыйата алдьанна, үөһээ дойду үтүмэҕэ тоһунна дуу, орто дойду оройу тэһиннэ дуу. Түөт сүллэр этиҥ ньиргийдэ, түөт саллар чаҕылҕан дапсыйда, күлүк көстүбэт, күлүк туман оргуйда. Кырыаны көрбөтөх, кыһыны билбэтэх, самаан сайын саргылаабыт сандал маҕан дойдуга Сандаарыкы эбэ хонтугуҥҥа тиҥэһэ ынах саҕа дэриэспэ таас тибиилэннэ, кунан оҕус саҕа лочугурас таас буурҕаланна, кыраһа хаарынан кырылыы оргуйда, күр мууһунан күрүлүү ытылынна. Аҕыс иилээх саҕалаах, атааннаах мөҕүөннээх алаҕаркаан тэтигэркээн аан ийэ дайдылара атыйахтаах уу курдук аймана түһүөр диэри дэриэспэ таас дэлбэритэ барбытын курдук сир сиҥниэҕинэн, халлаан хайдыаҕынан, үс күлэр ньүкэн үтүгэн үлтүрүтэ ыстаныаҕынан, тыастаах баттахтаах тыһы эһэ тириитэ тырыта барыаҕынан, тыас тыаһа дэлбэритэ барда. Оргус өттүлэрэ хотоҥҥо түстүлэр, үчүгэй өттүлэрэ үгэххэ киирдилэр. Күүстээх-уохтаах, күөнү көҕөччөр аттаах күн дьирибинэ обургу күлүм аллайан, күүппүт дьоннорум күтүөт оҕолорум үрдүк ааппар үтүө сурахпар үөһэттэн өҥөйдөхтөрө, алларааттан күөрэйдэхтэрэ. Ама дуо дуоҕар, ат биэ курдук оонньоон, иэмэх талах курдук илиибитинэн-атахпытынан эриссе оонньоо инибит диэн, Элийэ ойон тахсан, ол-бу диэки олоотуу турда. Эргим-ургум эргэс-чэргэс көрдө. Арҕаа араҕас сабыдал халлаан алын кырыытыгар аан ийэ дайдытын анараа саҕатыгар 88 атахтаах алтан араҕас үрдүгэр сотуун тириитэ сонун сототун ортотугар диэри кэппит, хахай тириитэ хаалтыһын хабархатыгар хам эриммит, мэрипиэс тириитэ бэргэһэтин мэнигэйдээх таллан таас оройугар тимир наҥнаһын сэлээпэтин үрдүнэн тиэрэ кэтэн тоҕус хотой уйатын курдук өрө даллатан кээспит, алта хос тимир килиэ куйахтаах, аҕыс бэчээтинэй холобурдаах киһи өттүгэстии түһэн баран сыыр быстыбытын курдук сылларытта сытыйбыт, сыттамматах сырайын сыллаҥнатан кэбистэ. Хайа хайдыбытын курдук хаспахтаах, хааннаах сиикэй эт бэрдэ хараҕынан буспатах мунду миинин курдук буордааҕынан бурдулуччу көрөн кэбистэ. Аллараа дойду алларааттаах аппатын курдук аман-дьаман айаҕын аппаҥнатан баран, сэттэ былас түөс аҥара сиикэй тыймыыт курдук күөх чаалай тылын таһааран күүрээннээх улуу модун моонньун саллаамаахтаан салбанан кэбистэ. Санааҕа-онооҕо ылларбыт киһи курдук баһын иһигэр баппат бап-баллыгырас саҥалаах буолла, ыпсыыта суоҕунан ымах-ымах гынна, ырдьах-ырдьах гынна, сир ньиргийиэҕинэн силлиэ ытыллыаҕынан, халлаан доргуйуоҕунан, хара, хара тыа баһа сатарыаҕынан саҥа саҥаран сатараппытынан барда. Аар-дьаалы, аар-дьаалы, алаатыгар эминэ туомуй, арҕаһыттан тэһииннээх айыы хаан аймахтарын аҕалара буолбут, көхсүттэн тэһииннээх күн өркөн улуустарын ийэлэрэ буолбут, иэгэйэр икки атахтаах, иннинэн сирэйдээх, саха саарын тойон аҕалаах, сабыйа баай хотун ийэлээх, күүстээх-уохтаах, күөнү көҕүттэр аттаах, күн дьэрэбинэ бухатыыр убайдаах, Тураҕас дьоруо аттаах, туналҕаннаах ньуурдаах Туйаарыма Куо барахсаны үстээҕиттэн үлэспит үөкэҥниирим оҕотун алталааҕыттан анаммыт аалардыырым оҕотун ньыгы-ньыгы-ньыгыйахпын ньыкырдыырым оҕотун сымаанньыгас сырайыттан сырдыктаахай ньууруттан сыллаахтыам этэ диэммин сыалдьыйа бүтэй сырдаахтаан көстөр сыаналаах сылаас этигэр сытан сыламныам этэ диэммин көһүтэригэр көхсө кыараабыта буолуо диэммин кэтэһэригэр кэтэҕэ көһүйбүтэ буолуо диэммин Кэбэлийэн-кэбэлийэн кэллим эбээт! Үөһээ дойду оҕото үс кырыылаах үтүө киһи кытыгырас баранчай кытаахтаан бардаҕына, эккирэтэрбэр этим-тириим эймэнийиэ диэммин эрдэлииргэ дылы гыммытым, аны куоттарбытым буолуо. Абам сүптүм эбит, түөрт сүллэр эҥин этин көлөлөөх аҕыс сааллар саҕылхан кымньыылаах, орой-буурай орулуос дохсун аҕалаах, уордаах оҕо улуу киһи, бухатыыр бэрдэ, буура дохсун обургу уорбатар курдук диэн уруттуурга дылы гыммытым. Аны уоран барбыта буолуо, алдьархайым эбит, соҕуруу соххор холорук халлааҥҥа содуомунан баппатах, идэмэрдээх илиэһэй бииһин ууһугар илэчиискэтинэн баппатах, улуутуйар улуу тойон аҕалаах, уораан-аараан хотун куохтуйа ийэлээх, Уот садаҕа моҕой аттаах, уол оҕо дьудьунаас бэрдэ уот уһуму, тоҥ дьуурай обургу, халты мүччү харбатын, хаарга сииккэ хаамтарбаттар курдук диэн, түргэтээтэрбин курдук диэммин, түлэй-балай түстүм да этэ, аны мэлиппитэ буолуоҕа, айдааным эбит. Өһөгөйдөөх үйэҕэ үөскээбит, өлүү чөркөчүөх төрдүгэр уйаламмыт, өһөх харбыыр үс күлүк, тимир дьигистэй, инниккэ мэрэйдээх. Үөһэ өттүбүнэн үрүҥ чыычааҕы көтүтэр буолаайаҕын, алдьархайдаах ап салбаныкы аҕата буолбут, алып хара ат моҕойдоон бубакка мэрийдээх, алын өттүбүнэн сур күүдээҕи сургуттарар буолаайаҕын, күүстээх-уохтаах, көнө көҕөччөр аттаах, күн дьүрүбүнэ бухатыыр илиҥҥэ табытал, илинньэх оҕо сурахтааҕа, Ама кинини баҕас анныбар уктаа инибин. Туналҕаннаах ньуурдаах Туйаарыма Куо барахсаны биэрдэллэр да ылыаҕым, биэрбэтэллэр да ылыаҕым, һы-һыы, һы-һыы диэн үөһүн таттаран үөрбүтэ буолан алдьаммыт чабычах курдук арас ассарыта сытыйан олордо. Аны истэн баран орто дойду оҕото күүстээх-уохтаах күөнэ көҕүччараттаах күн дьирибинэ бухатыыр, уоҕа хараабатах удурҕаччы санаалаах Оҕо киһи барахсан оройун хаана оонньоон, сүүһүн хаана сүүлэлээн, сүүлүн саҕанааҕы атыыр оҕус курдук түрдэччи таттаран түҥнэри көрөн буугунуу түстэ, буксуйа бүлүннэ. Киирэр хаана киирэн киил мас курдук кэдэччи таттарда, кэтэҕэ чонойдо. Саннын байаатыгар диэри сабырай үүнэн түспүт кударалаах аһа кулун кутуругун курдук өрө эриллэн тахсан төбөтүн оройугар төттөрү-таары охсулунна. Сиэлэ уотунан сидиргэччи ыһыахтанна, хараҕыттан сирэйиттэн хатат уота сырдырҕаата, өһөхтөөх дьүһүннэннэ, өлөрсө санааланна. Табык охсубут курдук тарбахтарын тыаһа лаһыгыраата, иэмэх курдук, иэмэх курдук эриллибит иҥиирдэрин тыаһа лыҥкынаата, көмүс аалыытын курдук көҕүрүс гына түстэ, алтан аалыытын курдук адьырыс гына түстэ, тимир аалыытын курдук дьэбидис гына түстэ, Кыыс дьахтар кылаамнаах хааһа кырдалдьыйан көстөр кыһыл субай утахтаах кыырыктаах үҥүүтүн өлөрсүөм этэ диэн өрө туттан уолан киһи уостаах тииһэ турталдьыйан көстөр тураҕас субай хаан утахтаах уһун сула турба батаһын умсара тайахтанан буор хайа курдук буксаччы үллэн буолан хаалан лиһир-лиһир үктэнэн либир-либир тэбинэн абааһы уолугар адьарай ааттааҕар хоҥсоордоох хоонтоор хара муннугар хохуоска биэрэн Сырайын-хараҕын сыралдьыта-сыралдьыта сирэйигэр силлээтэ, хараҕар хаахтаата, үөннээх тылынан үөҕэн имиттэ. Буо-буо-буо диибин, буор сирэй булҕадьы сото хааннаах айах хара түөкүн. Адьарай уола ааһар былыт, аккаҕа көстүбэт уола көһөр былыт көлдьүҥэ. Умса уураммын уодьугаҥҥын тутуоҕум, иттэни уураммын искин тыырыаҕым. Кириэс тылгын кэпсии тардыый, кимтэн кииннээх киһи бэрдин өлөрдүм диэммин уос тамаҕ оҥостуомуй. Хантан хааннаах хара түөкүнэ хара хаанын тоҕоммун, халыҥ тириитин хайытаммын, уһун уҥуоҕун урусхаллаатым диэммин уос номоҕ оҥостуомуй. Ким бэйэлээх кэлэҥҥин киэбирдин диэтэргин, түөрт саханы төрөтөргө төлкөрөммүт, үс саханы үөскэтэргэ ыйыллыбыт. Саха саарын тойон аҕалаах, сабыйа баай хотун ийэлээх, туруҕас дьуру аттаах, туналҕалнаах ньуурдаах, Туйаарыма Куо диэн балыстаах, күүстээх уохтаах, күөнэ көҕөччөр аттаах күн дьирибинэ бухатыыр диэн илэ дьүһүммүнэн иэҥҥин хастыы чахчы бэйэбинэн чабырҕайгын охсо ох курдук оҥостон турабын. Кустук курдук куоһанан кэллим диэн хааннаах хокуосканы хааҥсаар муннугар ханталдьытан кэбистэ. Илиэһэйим уола идэмэрдээҕин бэрди өлүөх курдук үөһүн таптаран өрүтэ көтүөккэлээн өттүгүн охсунна. Халлааҥҥа тиийэ хаһыырбахтаан ылла ыпсыыта суоҕунан ымах-ымах гынна. Ырдьах-ырдьах гынна, сэттэ былас уот мэнэгэй тылын сиэрэй уотун курдук сэлэпэс гыннарда. Салыбырыы былаастаан саҥа таһааран сатаарытта турдаҕа. Ардьаалы аартатай, алаатыгар эминэ туомуй, арҕаһыттан тэһииннээх айыыхаан аймахтарын аҕыйахтарын тыаһа атын буолара эбээт, сэгэттэйим оҕото сэрбэллэн туран эрэ Сииртэн көстүбэт буола-буола 99 куотар кубулҕаттаах 88 ааһар албастаах адьарай аймаҕын ааттаахтарын кытта хаһааҥҥыттан ыла билсэн-көрсөн хадьардаһа турара буолуой, оҕолоор? Биһиги диэтэх дьон биирдэ оҕустахпытына, биһиги диэтэх дьон биирдэ тэптэхпитинэ сииккэ тумаҥҥа симэлийэ устуоҕуҥ. Кимим кэлэн киэҥэр кистиэ диэн киэбирэ турдаҕай? Ханныгым кэлэн хаххалыҥ хахха буолуо диэн хадьардаһа турдаҕай? Биирдэ баран эттэххэ мин даҕаны аҕа курдук аҕаттан айыллыбытым, ийэ курдук ийэттэн төрүөбүтүм. Атара кутуруктаах, арбыйа тиистээх адьарай аймаҕын аҕата буолбут, арбаҕаһын бүрүммүтүнэн үөскээбит Арсан Дуолай луоҕайар Луо Хаан диэн аарма кырдьаҕас аҕалаах этим. Илиэһэй бииһин ууһун ийэтэ буолбут адаҕатын кэппитинэн төрүөбүт Ала Буурай Аан Дьааһын диэн ходьоҥ тобук хобуох эмэһэ хойуос тумус ийэ курдук ийэлээх этим. Өһөгөйдөөх үйэҕэ үөскээбит өлүү чөркөчүөх төрдүгэр уйаламмыт өһөх харбыыр үс күлүк тимир дьиргистэй диэн инилээх этим. Алдьархайдаах үйэҕэ айыллыбыт ап-салбаныкы айаҕар уйаламмыт алып хара аат моҕойдоон диэн улуу киһи убайдаах этим. Түптэ курдук түлүм тэллэх дэлим сабарай дэгиэ тыҥырах кыыс оҕо куо чамчай кыскыйдаан баатыр уот кутаалай диэн улахан даалы удаҕан дьахтар эдьиийдээх этим, эминэ туомуйум. Билиэххин баҕарар буоллаххына бэйэлээтэр бэйэм аатым Арҕаа халлаан анныгар үөскээбит муҥурун булларбатах муус кудулу байҕал иччитэ уорааннаах тыыннаах уораҕайдаах санаалаах уот уһутаакы бухатыыр диэн илэ бэйэбинэн иэниһийдэҕим буолуо. Оннук улахан төрүттээх киһиэхэ оҕоҕутун ойох биэрбэт буолуоххут дуо? Ох курдук оҥорон кустук курдук куоһаан сир симэҕин курдук симээн таҥара табатын курдук таҥыннаран таһаара тардыҥ. Эдэр киһини эрэйдээмэҥ этиһии буолуоҕа, уолан киһини уһатымаҥ охсуһуу буолуоҕа. Кынным диэммин кыыһырбакка турабын, аймаҕым диэммин абарбакка турабын, биэрдэргит да ылыаҕым, биэрбэтэргит да ылыаҕым диэн атын үлүгэрдик ардьах-ардьах гынна. Биирдэрэ биэрбэппин хааннаах хара түөкүн хайдах ылар эбиккин диэтэ, биирдэрэ биэрдэргит да ылыаҕым, биэрбэтэргит да ылыаҕым диэтэ. Кыһыл субай утахтаах, кыырыктаах үҥүүлэринэн тойон буолуо сүрэҕин тобулу түстэҕим диэн иккиэн илбис эҥэрдэнэн икки сүүлүн саҕанааҕы өлүү хаан оҕустарын курдук өтөрүтэ түсүһэн үөлсүбүтүнэн бардылар. Үҥүүлэрин төбөтө иэмэх курдук эриллэн хаалла, илиилэрин таһынан илгэн кээстилэр. Убаҕас хаан утахтаах уһун сула турба батастарынан хаһыытаһа хаһыытаһа, хардаҕас курдук хайыта кырбаспыттара кулуһун курдук кумаланан хаалла, икки аҥыы илгэн кэбистилэр. Үөстэрин таттаран үөгүлэһэ түстүлэр, айыы оҕото алталаах атыыр оҕус баһын саҕа байбара маҥан сутуругунан балта курдук быллырҕаччы биэрдэ. Адьарай уола адакыс гынан аһаран баран куораан далай ытыһын кум-хам тутта, өлүү оҕуһун өттүгүн саҕа бөлүөхтээх бөлгөм хара сутуругунан ньиччэҕэй буору охсор курдук ньиллиргэччи сырбатан барда. Үс түүннээх күнү мэлдьи үлтү күөдүлгэхтэстилэр. Баһа-атаҕа суох балай бардама солуута суох соххор содуома манна буолла. Ириэнэх буору иэччэхтэригэр диэри ибили кэстилэр, тоҥ буору тобуктарыгар диэри тоҕо хаамтылар. Үрдүк намтаата, намыһах үрдээтэ, аан ийэ дайдылара атыйах курдук айманна. Ийэ буор сирдэрэ иин курдук иҥнэһиннэ. Өлүү дүбдүргэнэ өһөгөй сүгүлээнэ манна буолла. Күүстээх уохтаах күөнэ көҕөччөр аттаах Күн дьирибинэ бухатыыр үрүт күүһэ үлгэдийэн барда, алын күүһэ алларыйан барда, алта хонугу мэлдьи аһаран биэрэ сырытта. Муҥурун булларбатах муус кудулу байҕал иччитэ уот уһутаакы обургу уһуутуу түһэн баран бу маҥай саҥай аллаах буор сир богдото күлүгүн эккирэтиннэрэн күммүн-дьылбын уһатан ойох ыларбын оҕо төрөтөрбүн уһатаары гынна эбээт диэн умса хоруйбутунан үҥкүрүс күөһэлис гынна да үс сиринэн үлтү ыстанан, үс хос бастаах, алта атахтаах уот садаҕа моҕой буолан умса эрийэн ылан баран күннүк сиртэн күлүмүрдээн көстөр көмүс дьиэлэрин көй уоруктарын хаҥас өттүн хайа харбаан, илин өттүн иҥнэри охсон, килбиэннээх халлааны көрдөҕүнэ киртийиэ диэннэр киискэ кистэммит Сардаҥалаах халлааны көрдөҕүнэ саппаҕырыа диэннэр саарбаҕа саһыарбыт, таҥас бүтэй, тамаана сандаарбыт, уҥуох бүтэй силиитэ дьалкыйан көстүбэт, туналҕаннаах ньуурдаах Туйаарыма Куо барахсаны тоҕус былас нуоҕай суһуоҕуттан тобулу харбаан ылан, чаачыгыраппытынан часкыппытынан арҕаа халлаан алын кырыытынан адьарайым уола субурус гынан хаалла. Үс саха дьону үөскэтэргэ ыйыллыбыт түөрт саха дьону төрөтөргө төлкөлөммүт саха саарын тойон сабыйа баай хотун икки хаанынан ытаатылар хаһыытаһа хааллылар. Үөһээ дойдуга үөгүлэрэ билиннэ, аллараа дойдуга айдааннара иһилиннэ. Аллараа дойду ала буурай аймахтара түгэх дойду Түөкүннэрэ ньүкэн буурай удьуордара арҕаһыттан тэһииннээх, аһыныгас санаалаах айыы хаан аймахтарын икки атахтааҕы, иннинэн сирэйдээҕи иҥнэри хаампыттар. Көхсүттэн тэһииннээх көмүскэс сүрэхтээх күн өркөн ууһун устаты муруннаах, утары сирэйдээх урааҥхай саханы үөһэттэн алларааттан үлтү тэпсибиттэр. Аал уота умуллубут, алаһа дьиэтэ алдьаммыт алларааҥы адьарай аймахтара Арсан Дуолай уолаттара Уоттаах улуу дьүүл уураахтарын умса кэспиттэр диэн кустук курдук куоһаан ох курдук оҥостон орто түһүлгэ дойдуга күн улууһун көмүскэтэ айыы аймаҕын араҥаччылата дьулусханнаах дьулуомаҕан халлаан дьураатыгар тура төрүөбүт дьулусхан субуйа сүүрүк дьураа хара аттаах дьулуруйар ньургун боотур диэн буор сиргэ буулаҕатын булларбатах бухатыыр киһини киллэрбиттэрэ эбитэ үһү. Хайдах эрэ киһини халыҥ хахха оҥорон үөһээ дойдуттан үтүмэхтээтилэр буоллар диэтэргит. Оҕо эрдэҕиттэн олорор буолуоҕуттан үөһээ дойдуга үөрэҕэс быстан үөрбэ оҥостон, үлтү кэһиэх буолан үөгүлүүр этэ диэммин, аччыгый эрдэҕиттэн ат буолуоҕуттан аллараа дойдуга арбыйа оҥостон, атаҕынан дарбыйан аймыы оонньуох буолан Түптүрү түгэҥҥэ түөһүнэн нүксүүрдэнэн аартык-аартык аайы айаатыыр этэ диэммин эрдэ сылла этэн кэбистэҕим. Албанарын табахтаах, ыллыыр ылыы чыычаахтаах, ырыаһын ылбат.